Lucky 3, Lotto 5! Corda di bo raspi gani Multi-X, nos tin wega berdi y anochi, gana bo ta! Tur hende ta cumpra Lotto, Lotto di dia nos ta yam'e Tur hende ta cumpra Lotto, un hende mester gane. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e saus ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente 10 dollar. Pa disfruta ban di lama, pa lunch of dinner. Bai na Surfside. Ultimate Landscaping, bo lugar di mata na San Nicolas tin un coleccion limita di orquidea. Busca esun di bo tanten cu tin. Abo cu ta dedica pa wak flornan bunita, atractivo y llamativo di orquidea, bo direccion ta Nijhofstraat 12. Ta un bunch limita so tin, probecha! Mas trempan bo yega, miho den tur sentido di palabra den Nijhofstraat 12 San Nicolas. Pasa piki bo orquidea na Ultimate Landscaping, e lugá di mata na San Nicolas. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, te ku sinku biaha. Match Lucky tres i si un bala FP sali, E ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe. Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky 3 i Multi-X. Multipliká bo ganashi ku Multi-X. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga direct for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin contact, direct. Kumpra i paga ku bo celular via app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fácil. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi. fásil pa paga. Tur banko i tur number. Wendy's ke agradisí tur su klientenan ku ta fiel na Wendy's. Nos ta deseá boso un temporada di fin di aña yená ku hopi salud, amor, bendishon, alegria i pas. Danki pa bo loyalty. Nos ta loyal. Gosa hopi kompartí ku Wendy's. Nos ta loyal. Henter famia durante dianan di fiesta. Nos ta loyal. Gosa ku binti bintidos nos ta ku Wendy's. Un saludo navideño di tur empleado di Wendy's. Wendy's, different inside and out. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita! Lora mi ta lora pasa wami! Bacon Mushroom Melt! Yega bo dico yega nos a trae pa bo fresco! Bacon Mushroom Melt! Laga e keshi drip, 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 hui! Bacon Mushroom Melt! Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tinele! Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba! Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabai y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Aruba, felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 y a traves tambe di e Facebook page di 24ora dot com y YouTube di 24ora dot com. Nos ta desea bo un felis merdia, spero tur cos bay nechi cu bo awe y cu e E aña habri bon tambe y bo mesa no kibra bo cabes cu masha cu e grip cu tin ey cu nan a yam'e covid omicron ke men berdad e ta fastioso pero e sey no ke men cu ta fin di mundo bo ta un grip berdad cuide cuide e ta manera e grip pisa cu bo ta haya y zorg bo cuide etcetera mi sa ke ta pega hopi lihe hopi trabou na hopi caminda trabou ta plat Etcetera pero no worry e cos ta drecha y bo ta bin bek tur cos ta normalisa den e dianan cu ta bin pa otro siman tur cos ta normal trobe. Pero laga nos bay cuminsa un rato mi kier acorda bo si un rato ariba Comfort Max cu ta busca bo piesanan pa bo pa bo washer, bo frigidaire, bo stoof, bo dryer, bo airco y bo freezer. Whatsapp nan libremente na 593 9400 of 593 Shete shete, tres ocho. Piesa bo mester, pa bo washer, bo frishider, bo stof, bo dryer, bo airco, bo freezer. Nan ta keda na Rockefellerstraat unu, oficina number seis y nan ta warda ariba bo. Fenderloon Laundry ta laba bo paña lag'é limpi limpi. Sí, Fenderloon Laundry ta laba bo paña lag'é limpi limpi. Esei ta na Curaca Bay, patras di Keke. Anto nos por laba nan, bo no mester keda, pero si bo ke, bo mes ke laba nan, tambe por. I tambe mi kier a bisa bo ku bo por, ademas di laba bo pañanan, bo por tambe, nos mes por bin buska bo pañanan pa bo. E sinku seis sinku, kuarenta trinta i shete, esei ta e number ku bo tin ku yama, i nos ta yega bai ku e pañanan, laba nan, trese nan bèk pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish Seafood Restaurant ta korda bo ku awe djaranson nan tin e sopi di dia, nan tin pincho di galiña, nan tin. Breaded fish, piská pasá den panermeel. Di mes sòpi di dia tambe ta bai on, esei ta promé, despues bo ta haya sea bo pinchi galiña òf bo piská pasá den panermeel. Pasa un ratu, nan ta keda na Coral Plaza òf yama nan 280 15 15. Nan tin un menu di seafood tambe, pero e special mes ta 15 florin, bo ta sinta kome i nan ta yuda bo. Bingo Aruba ta ranka sali nuebe di yanüari, djadumingu awo, kuator dje tardi ku e Jump Up Bingo! Jump Up Bingo! Dies florin pa bo haya bo karchinan di bingo pa bo partisipá den e weganan ku bo por gana hopi plaka. Ta kuminsá na treshen, bai na sinkushen, kuatshen, sinkushen, seishen, ta bai na mil florin, asta 3000 florin. Pero tin premionan tambe asta di 20.000 y asta 9500. Weganan progresivo, wega nuebe, wega dies, tin 50 yamada. Nan ta duna duna bo mas chèns pa bo gana 20.000 florin. Esei ta ku Bingo Aruba djadumingu awo kuater djatardi ta ranka sali. Sinta den un ambiente di famia hunga bo bingo. Kushina di Tuku ta habri djabierna. Djabierna awo kushina di Tuku ta habri bek. Kuminsá reservá pa bo catering si bo mester, 568 8566. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore, tent pa bo auto. Sí, kaminda bo ta di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Tent pa bo oficina, tent pa bo oficina, tambe tin. Ya bo auto por keda preto preto. Wak e, asina aki, nechi. Y corda tambe cu nan tin e cover pa stuurwiel, bling bling, cos cu ta lombra nechi. Cover pa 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 asiento di bo auto. E 3D style, nuebe pida. Tur esaki bo ta haya na Shaw Wheels and More. 737 3939. Um, Edmar Manpower mester hende pa traha Aruba. Mester hende pa traha. Si abo ke traha, awo kita bo chens di haya trabou. Si, bo ta kuminsa nechi nechi ku Edmar Manpower ku nan ofisina na Sabaneta 268, pabou di Zee Rovers. Einan e ta keda. Anto bo por WhatsApp nan, WhatsApp nan, ata e number aki, 594 1340, 594 1340. I bo por apliká via nan messenger tambe di Facebook. Um, i nan mester di house, hende pa traha housekeeping, housekeeping i waiter on call. Ta bo chèns awor aki pa bo bai traha. Tin trabou, ban ranka sali 2022 ta e kos, ya bo sa. I kòrda tambe riba Redfish ta keda riba Sasaki. Na Orange Plaza, Red Fish ta warda bo pa bo pasa saboria bo piská awor aki. Na Orange Plaza, Red Fish, awor aki bin saboria e kantidat di piská ku abo kier. Piská fresku tur dia. E kantidat di piská ku bo ke, nos ta prepara prepar'é pa bo aya na Red Fish, ku ta keda ariba Sasaki. Number di telefon 280 6666. Yama hasi bo pedido libremente. Aroneis Food Express, Kuminda bo por kome pa ménos ku dies florin. Ménos ku dies florin bo ta yega ku bo biyete di dies, bo ta haya asta resto ainda di plaka bèk. Esei ta ku Aroneis Food Express ku ta keda den Lifeng. Bin saboreá bo kuminda awor aki, nan ta warda bo. Sí, awe djaranson nan tin mushroom chicken i chicken cut small ku aros i tambe batata fresku asá. Lógicamente ora bo ta come bo tin cu bebe algo y bo Coca Cola y bo refresco tropical ta e bebida perfecto pa bo acompaña bo cuminda. Y hasta ora, tin e noticiero aki, y bleki te yom, nechi, glas cu ijs, djis cu mi ta dale prome slok pa mi Koe forsa aki pa mi sigui bek te dos or. Anto Aruba tambe mi kier acorda bo ariba Wendy's cu ta habri tin su salada. Bo kier un salada di Wendy's pasa saborie. Bo kier un baked potato, bo kier galiña hasa, bo kier un sandwich sabroso e combo t'ey. Esey ta cu Wendy's. Tambe Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Fried rice mas dushi di mundu traha na Kowloon Restaurant den su cushina. Tur hende ta stima e fried rice. Y tende aki, shownan, boso traha boso lumpia. Traha e lumpianan pasobra e siman aki a bay cumpra lumpia dos biaha no ta tin. Pero. Mi ta kere ku awor ki si awe si tin lumpia. Lumpianan masha sabroso. Mi kia mi ta invitá boso purbe lumpia. Bisa nan dunabe ku un piki siboyo, anto e ta bin ku su sweet and sour, anto segun bo hap bo ta pone piki siboyo, poko sweet and sour i bo ta hap, asina bo ta keda pone kada bia bo tin un hap. Sabroso e lumpianan ei ta. Anto Kowloon Restaurant tine pa bo. I by the way, nan ta habri te seis or. Pa motibu di situashonnan di imprevisto, nan ta habri di diesun pa seis. Diesun pa seis te ku próksimo aviso. Diesunor di mainta pa seis or di atardi. Seis or di atardi Kowloon ta sera. Nan ta habri awo, bai saboreá bo kuminda mesora. Subway, kome dushi, kome saludabel ta importante den bida. Eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway. Subway ta warda riba bo. Asina ta, pasa un rato, saboreá bo sòp, bo salada, bo wrap, bo cookie, ya bo sa, sabroso. Café Marilí, kuminda krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889, 583 1889, esei ta e number di e telefon. Anto mi kier rekordá bo tambe ariba Marina Pirata ta habrí awe. Awe nan ta habrí. I naturalmente mi tin un mi tin un meeting pendiente masha dia ku nan ta bisa mi pasa pa ariba. Pasa serka nos na Marina Pirata. Nos ke sinti un rato. Well, mi ta hasi mi best awe Didi i Ricky pa mi yega awe pa nos sinta papia un tiki riba binti 22. Si sigur no? Marina Pirata, mi ta hasi mi best pa mi yega awe serka bosnan. Sigur sigur. Pasa un rato awe tardi, saborea bo dinner y wak e baha di solo. Nechi asina aki. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Bo por gana 100,000 florin ke loto 5 awe. Anto e loto di dia ta 54,000 florin pa awe. I e Mini Mega Plus ta 440 mil florin. 440 mil florin. Esei ta ku e Mini Mega Plus pa djabierna. I Lucky Tri ta un wega ku bo por gana plaka. Kis bo tres numbernan di sero te ku nuebe. Match e numbernan aki bo ta gana 500 florin fasilmente. Marichi Printing ta print tur bo shirtnan pa bo. Sí, bo shirtnan nechi nos por printan pa bo. Metallic nos por printan pa bo ku style di bling bling na aki, ya bo sa. Aha. I naturalmente tambe nos por borda i nos ta print tambe normal. Hasta e potret nos por print ariba un shirt pa bo. Tur size, tur color. Nos tin nan pa bo. Pasa un rato i pechi tambe nos por borda i print aya na Marichi Printing. Tuma kontakto ku nan i nos ta ei pa bo. Shownan, e Kampion Self Service a kaba di haya awor aki. Si bo kore yega Kampion, mi kier a bisa bo ku bo por haya bo promente pika, ya. Promente pika, pero a kaba di yega, skucha bon, esaki ta e promente pika, nechi asina aki, pa bo traha bo kuminda ku poko pika den, ya. Madame Jeanette, kòrá, bunita, wak e koló di e promentenan aki, masha sabroso mes. Esaki bo duna un toke spesial na bo kuminda ku e promente pika aki. Anto tambe e konofes a yega! Konofes a yega awo, awo. Ey, mi mei a hib'é. Kuarto pa diesdos e konofes fresku a yega, kòrtá bunita. Esaki ta kos grabá awor ei. Awor ei. Ke men bo ta ye, awo awo bo bai, bo ta ye moli pa bo hasa awe ainda. Moli, moli. Esaki ta kos ku a drenta kuator di mardugá, esaki a bo ta drenta kuator di mardugá i awor aki tuena sosegá, lanta, kòrta kos, prepará. Konofes fresko fresko den su sako pa bo hasa awe. Bo bai kampion awo, bo ta haye moli. Ta awor ei nan kabi kòrt'é. Awor ei. Diesunor i mei a kòrt'é, Cuarto pa 12 el a bai na campeon. Ke men bai busca di bo bo conofes fresco fresco ka drenta marduga. Ha? Ya bo sa. E boto Maria Mercedes tabata riba lama pa boy Manchebey na dos tres mia ta ranca e conofesnan. Nos amigo Ivan Flanegin tabata na cabes ta ranca su su conofes awe marduga y bani cuator nan a bolbe tera. Algo pasa di prome cu cuator nan a drenta. Pero laga nos bai ranka sali shownan pasobra nos tin hopi noticia. Pero laga mi dar un slok aki pasobra mi brother aki kari yega aki. Una e nan bo ta sinta bo ta sinta leu eh? Ah, bo kere bo tin bo tambe tin grip atrobe. Mester mester puntra no. Anto eh konta ke sifra nan ruman bo ta volg e kos aki konta ke AO. fondo manera será así, compa. Nan tin mi manera será aki. Ayera tambe tabata manera sensacional. Mil, eh, anteayera ta 1161 y ayera tabata 1020. Pues riba mil. Ta hopi no, ta hopi. Y, y kòrda bon no, esei ta hendenan ku a yega na SVB, sea ku nan a bai online, anto nan a pone nan AO òf nan a haña SVB na telefon. Tin un grupo di hende ku eventualmente no a logra yega. Ke men awe por spera atrobe sifranan haltu. Awe mainta spit atrobe ta tin filanan largu na Lapa Hauha pa pa por hasi test. Ke men mane ku ta mustra aki, entre e siman aki e lo keda even druk prome ku e baha. Anke mi ta kere ku nos por yega mil atrobe awe, pero Ta mustra ke ta bai ta halto. Nos spera ke ta bai ta bahando. Ayera a sosode lokual nos tabata teme, lokual Minister Dangui Oduber prome ku fin di aña kaba bisa, no ta un kuestion ku si nos subi e lista òf no, sino ki dia nos a subié. Nos tabata teme masha p'e i ayera lokual nos tabata teme p'e a sosode den ora di mèrdia tardi e CDC ku ta e DVG di Merka a Pone Aruba riba un lista kòrá, kategoria kuater, e kategoria máksimo, den kual nan ta konsehá pa no biaha pa Aruba pa motibu ku nos nivel di di kontagio ta hopi haltu, demasiado haltu. Merka mes ta manera bo di. Pata pata, pata pata. Pero e ya. Den otro banda ta asina mundo ta. Merca no mester di nos, nos mester di Merca. Ke men nos a bai guera ku Merca, ke men ta obligá di bai segun nan amèn un rato aki pasobra nos ekonomia ta dependé di turismo i ora nos papia di turismo ta riba 70% ta Merca dus nos no ta den un posishon pa manda un raket i nan bringa ku nan. E problema ku nos tin awor ta ku wak e maneho ku nan ta hiba riba CDC nan ta bisa ku nan desishon ta basá Riba un averahe ultimo 28 dianan ke mester ta bisa bo kaba, meskos ku a pasa na augustus, wanneer bo ta kòrda aña pasá nos a tin un tremendo luna di yüni. Nos a tin un bon luna di yüli ora ku atrobe e kontagionan a subi na augustus. Merka pone nos riba e lista kòrá aki i bum! Tur kos a kai. Pasobra ki bo ta haña? Esunnan ku ta bin den grupo speshalmente No ta bin Aruba mas pasobra e conseho ta negativo y nan seguro no ta cubri pa bo bay Aruba. Si bo bin Aruba bo ta bin at your own risk. Un area di riesgo. E ta un area di riesgo. Bo no por bin Aruba bira malo anto bay claim bo seguro pasobra bo seguro ta bisa bo ataha bo. Bo mester a volg e instruccion di CDC. Ba bay tog, awel bo ta bay riba bo propio riesgo. Entonces bo ta haña hopi hende, specialmente hende grandi, ta opta pa no bin Aruba. I esei ta fasioso. Nos a mir'é kaba na augustus bin abou kon el a afektá nos sifranan, el a afektá turismo, hòtelnan a mira un kaida. Danki Dios na e kantidat di turistanan e yam'é e repeat customers, e repeat guestnan, esnan ku ta keda bin, ku ta bin 20 aña, 30 aña, 40 aña ta bin Aruba, nan no tin miedu, nan ta bin tòg, pasobra nan ta konsiderá Aruba nan kas. I bo tin algun di nan ku ta stima Aruba asina hopi ta bisa bo sa, Merka ta hasi Tanto fanfare caminda cu na Merca ta piyo. Pero cu e ta haci nos un daño? Si. Hotelnan ya for di ayera a cuminsa haña un cantidad di cancelacion. Esnan cu ta traha den turismo a mira cancelacion bati na nan porta riba cifranan hopi mas halto. Y atrobe expertonan den turismo ta bisa nos cu bo tin cu verwagt dos luna atrobe di un caida drastico. Ke men nos high season aki cu ta januari cu februari. Nos por kese goodbye, manera nan ta bisa mi, i ban spera lo mihó pa mart. Tur esaki ta dependé kon largo esaki ta dura. Mas largo dura ku nos nivel ta halto, mas lo dura promé ku Merka baha nos for di kategoria kuater atrobe. I esei ta den nos man. Pero aunke ku bisa bo bèrdat, mi sa mas den man di ken e ta. Pasobra ken ku mi konosé ta malo, òf tin un hende rònt di nan malo, òf ta den kuarentena, òf a kabi sali for di kuarentena, òf ta den isolashon. Ke men e koki ta tur rònt di nos isla. I mare loke ku dòkter Alex Schwengle a konta nos anteayera, ku mare ku ta asina ta ku si e e e tur hende ku kontagiá ta traha antibody pa por bringa e coronavirus esun malo me delta, si esei ta e kaso anto nos a haña un herd immunity natural. Pero esei no ta demostrá ainda. Ke men nos no por bisa ku siguransa ku ah nos tur a haña corona nos no ta bai hañ'é mas. Nos no sa. E chèns ta grandi nos tur a vakuná, nos a kere ku si nos vakuná dos bia ku nos ta kla, ata mas hende a kontagiá awo. I e ta krea un impreshon ku m'a vakuná por nada. Lokual ku e dòkter a splika nos ta, i e ta eksperto, nos a vakuná pa e variante Delta i esun normal. Nos no a vakuná pa e Omicron. Pasobra e Omicron no ta ta konosí e momento ei. I awor nos a kabia sali di Omicron, ata na Israel ta bin un otro, awor na Francia ta bin un otro. Me kasi kasi bo tin bo traha un vakuna pa kada un di nan. Ta un problema. E ta bai bira un problema i e ta bai keda un problema e coronavirus aki. I maske ku nos ta mira ku un wowo di salud públiko, awor nos ta mira kiko kuantu bia gobièrnunan rònt mundu ta bin ta bisando ku Si abo como pais no actua, y manera na Aruba nos a tarda pa actua pasobra nos ta bao presion politico, pasobra hende ta rabia, pasobra ta Pascu, ki mishi bo para dande, ki mishi bo para tal tradicion, awor bo ta haya e prijs presenta. Si abo no actua, mundo ta actua. Awor Merca, pais mas grandi na mundo, nos partner mas grandi den nos economia dicidi di dal porta cera contra nos. Anto ori nos por keda grita, zundra, core paranda, asiki nos ke. sin turista. I nos tin ku bai purba sali lihé for di esaki, pasobra manera nos a bin ta bisando tur dia, nos aeropuerto ta nos cash register, einan ta nos kaha di plaka. Ora aeropuerto ta drei bon, kada biaha bo mira un turista ku a na drenta ku su maleta, ta plaka e ta trese Aruba. Taksista ta gana, hotel ta gana, restaurant ta gana, tiendanan ta gana, ekonomia di Aruba ta gana. Ora ku e kantidat di turista bira ménos, Casi bo por bisa cu automaticamente bo cash register ta bay ta menos. Keme nos tin cu cuida nos aeropuerto, nos tin cu cuida e avionnan cu ta bin nos isla y zorg pa nan bin yen, pero nos a bin ta mirando e ultimo simannan cu hopi cancelacion, vuelonan ta bin cu retraso, cu delay, nos a bin ta notando esaki drasticamente. Dicon? Pasobra hendenan ta bira malo, hopi hende ta bira malo y aunke cu. Por ta no ta pasahero, ta e crew ta bira malo, e vuelo no por sali. Ke men un tin stewardess, un tin piloot, nos a haña ori e problema laboral di locual nos a papiando ultimo simannan. E no ta un problema di salud ainda pasobra danki Dios e cifranan ta manehable, aunke mi ta mira ayera si mi ta ekiboca, mi ta ta bisa hende cu no, no tin niun hende malo, pero ayera mi ta ta mira e cifranan, laga mi wak pa mi no papia cu e loco. Pero e sifranan ayera, por ehèmpel, ta menshoná akinan ku ama kere ku no tin niun hende den hospital. Ya kaba tin bintiun hende den hospital ku covid i di kual sinku hende ta den ICU. Sinku hende. E no ta alarmante, no? Pero e no ta e sero òf un hende ku nos a bisa ku tin tampoko. I si bo tin 3000 hende kontagiá, awoki nos tin na Aruba 3327 hende kontagiá ku covid. Ayera, nos no sa awe. Ayera 1028 hende a tèst positivo, di kual 929 ta residente i 99 hende ta no residente. Tin hende ta bisa ku ta e fiestanan ku nan hasi rònt di fin di aña, kaminda bo ta wak hotèlnan ta tin yen yen di turista riba otro, ku esei lo por tabata un un cluster. Nos no sa. Ningun hende no sa. I i i i i i ta bon pa menshoná ku den e sifranan ora nos papia di hendenan ku ta afó, tin dos persona ku ta na ku ta den ku ta na Colombia. Nos a mira kinan. Actualmente Aruba tin 21 persona interna debi na covid di cual den ICU tin dos persona y a piso general 19. Na Colombia tin actualmente tres persona den ICU y ningun riba piso general. Ta bon pa menciona cu den e tres personanan cu nos tin den ICU na Colombia, dos di nan tabata ey caba prome cu e di cinco ola aki. Dus prome cu e Omicron a hit, ya caba ta tin dos di nan den ICU na Colombia. Kende ta un hende nos tin. Den e di sinku ola aki ka bai den ICU na Colombia. E no ta cambia, pero kisas ta bon pa nos pone cifranan di perspectiva, pasobra si no e por mustra un tiki mas erg ke ta. E ta keda erg si, no, no comprende mi robes. Pero 21 hende den hospital, sinku hende den ICU, y di cual nos a bisa dos persona akinan, tres persona den ICU na Colombia. Esey ta e situacion cu nos tin awe. I atrobe e e filanan ta keda na aero na hospital ta keda largo pa bai lapa hauha. Hopi hende malu, sifra di AO ta keda malu. Pero na final de la cuenta. Dòkter Schweng el a bisa nos, nos a tin ayera ingeniero Edwin Jacobs, no ta hospital ta bay cura bo, no ta DVG ta bay cura bo, no ta crisis team cu su medidanan lo cura bo. Abo mes tin cu cura bo mes y abo mes tin cu cuida bo mes. Ke men bisti bo mondkapje, mantene distancia, constantemente laba bo man of usa hand sanitizer. Esei ta lokual nos tin ku hasi. I evitá aglomerashon den hopi hende. Si bo no mester ta den hopi hende, no hinka bo kurpa den hopi hende. Purba evitá bishitanan innesesario. Eseinan lo por yuda awor aki. Si bo no wòri ku bo mes, wòri ku esun ku bo stima na kas. Wòri ku bo mayornan, bo wela, bo welo, bo mama, bo tata, un hende grandi ku su kurpa no wanta Omicron. I su kurpa lo no wanta un Delta tampoko, Dios pordona nos. Eseinan bo tin ku kuida. Si bo no wòri ku bo mes, wòri ku nan. Hasi bo bèst i ta nos mes tin ku hasi nos bèst pa nos por pasa dor di e e asuntu aki, pasobra e asuntu aki dal duru. E e e medikamente no, pero laboralmente e ta hinkando nos, e ta hinkando mundu henter den un problema serio. Papiando di notisianan un tiki mas fresco, un rato pasá 24ora dot com a kaba di informá ku awe hues na Hulanda a tuma un desishon den un kaso sumario, un kort geding, ku sinku persona i un kompania kuminsá kontra pais Hulanda, het Staat der Nederlanden, relashoná ku e desishon pa bai den lockdown. E medidanan pisá drenta na bigor entrante dia diesnuebe di desèmber 2021 i ta na bigor ainda. Hues a disidí ku e medidanan ta keda i ku gobièrnu tin e outoridat pa imponé e tipo di medidanan asina. E demandantenan di e kaso a ke eksigí pa hues suspendé e medidanan inmediatamente. A pidi pa laga e otro medidanan ku tabata vigente promé ku dia diesnuebe di desèmber keda na vigor, pero esunnan ku a bin despues, manera ta e lockdown, pa eliminé mesora. Pero hues a bari e demanda kompletamente fo'i mesa awe mainta na Hulanda. Gobièrnu di Hulanda tin un libertat amplio pa tuma desishon ku nan ta haña nesesario pa bienestar general, partikularmente ora ta trata di medidanan preventivo riba tereno di salud públiko. P'esei e hues mester a husga di forma moderá. Ta solamente den kaso ku por prueba ku gobièrnu ta tuma desishonnan robes ta duna espasio pa kai aden. Pero di otro banda, gobièrnu ta haña konseho regularmente for di ekspertonan den e OMT, ku ta para pa e Outbreak Management Team. Hues a tene na konsiderashon ku komo ta e OMT a konsehá pa bai den un lockdown, ku gobièrnu di Hulanda a aktua korekto i a sigui tras di ekspertonan ku ta analisá sifranan berídiko i ta mitigá rísiko pa henter e nashon. E demandantenan a purba konvensé e magistrado ku e variante Omicron ta mas leve ku otronan i ke no ta hasi pashèntnan mes malu kompará ku e variante Delta di coronavirus. E demandantenan a yega na otro konklushonnan kompará ku lokual e OMT a analisá di e investigashonnan sientífiko hasí rònt di e coronavirus. E vishon di OMT ku ainda tin poko siguransa riba e karakterístikanan pa e variante Omicron ku por suavisá e medidanan komo tal a haña rason den korte Awe na Hulanda. Esei pues un situacion cu a presenta na Hulanda. E publico no a keda contento cu e lockdown y e medidanan pisa cu gobierno di Hulanda a tuma net prome cu Pascua cu Aña Nobo. Un grupo a challenge, a reta gobierno, a reta e medidanan aki door di bay start un kort geding, un caso sumario y den cual a pidi hues pa elimina tur cos. Pero awe hues a dicta un sentencia of a tuma un decision y a bisa cu Gobièrnu tin outoridat pa tuma medidanan ora ku ta trata kasonan den prevenshon di salud públiko i ku ta pa bienestar general. Bo no por e no e no por toets, e no por husga gobièrnu riba esei. Ta presente bisa bo por hasi un bo por husga solamente moderá hopi marginal di leu pasobra gobièrnu tin un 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 bewegingsruimte hopi amplio ora ku ta trata di kasonan Asina. Esei pues a hala basta atencion awe mainta na Hulanda y como tal e medidanan cu a pone cu ta bay keda un par di dia mas lo keda na vigor tanten cu e situacion no ta normalisa. Aunke como a mira cu awe mainta a bini aki for di esnan cu ta sigui noticia di Hulanda a manda nos un noticia cu a sali den cual bo ta mira cu e cantidad di di casonan awe na Hulanda trobe tabata hopi hopi halto y eigenlijk un tiki bo por bisa hasta espantoso. RTL Nieuws a informa awe besmettingscijfer schiet omhoog 24 590 nieuwe coronagevallen 24.590 caso awe so na Hulanda ke men e e e e situacion ta keda pusha. Y como tal nos mester mira e e casonan aki di cerca pa evita cu nos kere cu ta un coy loco y despues ata ta bin rementa den nos cara. Esey ta ruman. Asina mes, asina mes. Hendenan ta pendiente pa tur loke ta pasando den e dianan aki. Mientras tanto Aruba, cushina crioyo autentico. Na Corsou bo tin un camin di come ora bo bay bishita nos hermana isla Corsou. Kon bo laga? Kushina krioyo outéntiko ta warda bo. E ta keda na Schottegatweg West. Einan e ta situá. I bo mes sa, manera bo sali for airport, lo ora ban robes bai direkshon Palo Blanco. E bo ta pasa bai Palo Blanco i djeinan bo ta kayé na bo man drechi, direkshon bo bai Marchena. Despues di sinkuenta meter bo ta haya restaurant na bo man robes. Na number di telefon ta sero sero sinku nuebe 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 ocho seis ocho sero nuebe binti sinku. Yvonne Quandes ta warda bo aya ku kushina krioyo outéntiko pa bo saboriá bo kabritu stobá, bo karni stobá, bo rabi baka stobá, bo galiña stobá, bo bakiyou, bo piská kòrá, òf bo drado, bo dorau. Tur ta warda bo. Bo sòpinan tambe ta warda bo. Pasa bishitá nan, nan ta warda bo na Kòrsou aya. E tambe shownan Ultimate Landscaping tambe ta habrí, tende. Nan ta habrí pa asina bende bo bo vitamina pa bo matanan, bo vitamina pa bo matanan, bo conseho con pa atende cu bo matanan, bende bo matanan masha bunita mes pa bo decha bo hardin etcetera etcetera. Tur esey ta posibel cu Ultimate Landscaping cu ta warda ariba bo. Un seis sinku ta number di forenses, yama nan mesora si bo ta envolvi den un accidente. Yama nan forenses un seis sinku y nan ta bin Documentá e accidente y e proceso pa drecha bo vehiculo ta bay mas rapido. Danki na e trabou cu nan ta haci, prepara tur cos, manda pa e seguronan. Esey ta e trabou cu nan ta haci. Tremendo, documenta tur cos. Smart System Security, alarma y camara di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Y no ta solamente alarma y camara di seguridad, caminda bo. Unda ku bo ta rònt mundu, na Aruba, unda ku bo ta den bo telefòn, bo por kontrolá via kámara tur kos ku ta pasando paden, pafó di bo negoshi, di bo kas, etsetera. Pero, tambe nan tin otro sistemanan kaminda si tin un hende ta biba su so, nan tin aparatonan ku bo ta kana kuné pegá na bo kurpa, manera ku bo algu sosodé, bo ta sinti ku bo mester yudansa, bo ta primé, nan ta yega ku nan patruyanan, pasobra nan tin yei patruya riba kaya i nan ta bin yuda bo. Esei ta Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi? Bo mester hende pa traha un dak nobo òf pa pone un dak riba bo kas nobo? No ta problema. A to Z ta profeshonal, ekspertonan di drecha dak, kita dak, pone dak. Yama nan 741 48 10 i nos ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment, bo mester di trùk pa lastra bo container. Bo mester di e container di binti cuarenta pia pa warda bo materialnan aden ora cu bo ta haciendo construccion di bo cas of un of un edificio. Nos tin tur esaki pa bo. Si bo mester pa rosa tereno, nos mes ta bin ke baki tambe, benta tur cos bay cune tambe. Laga e tereno limpi limpi, luluis luluis. Nos ta bay continua paso Aruba, bo sa cu na Aruba tin E bo sa prome ku mi bai na e parti aki pasobra mi kier a djis manda un saludo pa un amigu di nos leu ayá ruman. Si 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 leu ayá e ta e ta hopi leu ayá e te na Arabia ya no ya no Beslek hermano saludo mientras ku na Sabaneta nos amigu Mike Beslek ta pia na halto ta wak televishon pasobra E mulata dale bent'é na kabes di Ruba, bo mes sa, biehes. E pia manka, Mike Beslik. Pero su ruman ta te na rabia ya. E ta bin duru duru den e dianan aki pa bin piska poko. Pero un saludo pa nos amigu Yano, aya na Arabia. I ya bo sa, un saludo pa bo. Sigui volg notisia di Ruba via Enfoke. Ya bo sa, i Facebook page di 24 ora tur dia. Shona, den dianan aki, ya foi aña pasá, na fin di aña, nos a tuma nota ku na Aruba nos tin polítikonan kobarde. Kobarde. Awe mi ta mustra bo ken ta e polítikonan kobarde i dikon nan ta kobarde. Pasobra nos a tuma nota ku tin polítiko ku no por sali ku nan kara i para pa nan kos. Nan no por sali ku nan kara i para pa nan kos. Anto nan ta bai skonde bou saya Nan ta skonde bou saya di partido. Bo a komprendé? Nan ta skonde bou saya di partido. Aña pasá, ora ku nan ke bai, ora ku un polítiko di oposishon ta sali ku su kara bisa esaki no ta bon òf esaki ta malu, esaki ta esaki, esaki ta esei, nan ta sali ku nan kara di oposishon. Nan no ta pone avp. Frakshon di avp di. Frakshon di avp òf partido avp, nan no ta pone partido mas òf partido Akshon 21. No! E polítiko den parlamento òf e polítiko ariba e partido ta sali ku su kara. Si ta Patrick Paskel, e ta sali Patrick Paskel i bo ta pone bo kos i bo ta kuestioná. Loke bo ke kuestioná. Pero aparentemente e bèrdat ta pika lenga, pero tur ta kobarde ku ora ku nan ke bai kontestá pasobra e kòrdalnan. Poko tempu nan a ataká Ryson aña pasá, nan a ataká Marisol tambe meskos, e aña aki meskos. Ke men na Aruba nos tin nuebe kobarde den parlamento di Aruba di frakshon di mep. Nuebe kobarde pasobra nan a bai ataká e bia aki Mervin Wyatt-Ras i Ryson do Nascimento. Nan a bai ataká Mervin ariba e asuntu ku el a bai kuestioná asuntu di fraude di DVG. By the way, tur e dos sospechosonan, Ridderstap i Olivier, tur dos a sali ayera fo'i kia. Tur dos esta Olivier i Ridderstap. Ridderstap Será ayera fe dia, tardi. será fe dia diestres di december. Diestres december nan ta será i ayera ku ta kuater di januari, ke men nan a pasa Paski Aña Nobo i nan a haya nan libertat pendiente e kaso ku mester bin dilanti den e próksimo simana o lunanan mi ta kere ku ta bin. E investigashon ta kontinuá ketu bai. Esaki ta e asuntu di fraude di DVG. Pero ora ku Mervin Wyatt-Ras a bai kuestioná e maneho, korektamente señor Dangui Oduber a a sali, e ta minister, i el a bai, el a bin un atake bèk, pero mane un hòmber. El a bai sali ku su kara i a ko. Pero den parlamento nos tin nuebe parlamentario kobarde. Ata nan aki. Esaki ta e nuebe parlamentarionan kobarde ku tin den parlamento di Aruba ku ta skonde bou saya di partido mep. Pasobra nan ta maneha un señorita. Bo a komand'é? Nan ta hunga señorita. Shon, ora bo ke ta politico, para pa bo kos. Ora bo ke tira mokete, bo tin ku tira mokete i sla ku sla ta bin bek. Pa e sla bin bek. Pasobra asina aki ken nan ta kontestá? Pasobra bosnan ke defendé maldat. Esei ta loke bosnan ta hasi. Bin ku atakenan, sí, bai para dilanti korte, bai den e dianan ku ta bin. No! Sali Awor, awor. ami ke bisa bo, Speed, ho, nobo nobo e koki kuminsá kaba. Promé ku tur e muchanan aki bira parlamentario, ya mep ta tin e mal ehèmpel i kaba. So, segun mi, no ta e polítikonan ta skibié, ta e e hendenan di PR di gobièrnu ta skibié, anto nan ta mand'é bou di frakshon di mep. E tempu ya a nos a pone bou nòmber di Evelyn Wever-Croes, pasobra e ta lider di frakshon. Anto el a rabia, el a yama nos, bisa si por ami no a pone mi nòmber, awel no manda nada kinan Sin nòmber. bisando frakshon di mep, pasobra frakshon di mep no ta un body. Pasobra si bo yama bisa Speed ta ladron, Speed ta bai yama ami pa puntra ken a yama mi ladron? Mi bisa no ta frakshon di mep. No, bo tin ku bisa tal persona a yama bo ladron pasobra mi por kontest'é bèk, mi por bai hues p'e, mi por bai fiskal, mi por bai demand'é. Asina ta traha rumannan. Ke men nos ke avisá frakshon di mep Desde awe, e maneho aki na binticuatro ora dot com ta, ora boso manda press release cu ta bisa fraccion di mep di, nos ta gaat ervan uit cu e lider di fraccion ta para responsabel p'e, ke men nos tin pone tur riba nomber di Shailene Lee. Tur, of presidente di partido, Hendrik Tevreden, pasobra esaki ta team. Pero No nan ta bisa mi. manda nada cu e di habri, cu e di mep ta, pasobra mep no tin opinion. Pasobra nan ta bisa mi cu Manolo Gil parce ke tu bay ta activo tambe cu su skibimento di articulonan fo'i sla. Tur ta sconde bou saya di partido mep. Si bo ke ta politico, sali cu bo cara. No bin cu bo mentiranan den campaña so. Keme ora boso manda algo ta bisa partido mep di, nos ta bay pone potret di Hendrik Tevreden, pasobra e ta presidente di partido mep, e ta responsabel pa mep. I ora boso manda bisa frakshon di mep di, outomátikamente aki e ta bai ku Shailene Lee. Dus pa boso sa kon e maneho ta. Pa e ora e sla bin. E sla bin pa Shailili of pa Hendrik. Paso e kuenti manda press release sushi sin pone un nomber na dje, a ken ta bai? En ta bai aki na e media aki no, e medianan di gobierno, kaminda ku ta gobierno tin nan password pa bai live riba medianan komprometí, esei bos ta manda den dje, hera ta boso mester upload e. Pero aki unda pueblo ta mira, esun di mas grandi, aki nos ta traha ku òrdu. P'esei awe nos ta pone e potretnan aki pa e pueblo wak e nuebe kobardenan di Parlamento di Aruba, esnan ku ta manda komunikado I mi ta den jammer nòmber di paso mep. Hendrik Tevreden ta un hòmber ku ta manda su komunikadonan regularmente, e ta para pa nan. E señora Setty Yarzagaray ta manda su komunikado, anke tin hopi tempu sin manda nada, pero normalmente e ta manda, Shailene Lee ta manda ku su nòmber. Nos amigo presidente di parlamento ta manda su konan konstantemente. Nos mi no ta komprende di unda a bin e nesesidat pa bai skonde tras di frakshon di mep. Dikon bo tin ku skonde? No, partido, partido mep. Dikon bo tin ku skonde? Pasobra e artíkulo ta sushi. E niun hende ke tuma e bou nan nòmber. Awèl, aki e media no bai tuma e palo tampoko, pasobra e hendenan ku bo sta lastra ta bai yama nos pa puntra ken a mand'é. Anto e ora e flinta bai laira ki banda, ruman. Ke men akinan un hende ta manda ko kontra otro hende, bo ta pone bo nòmber ku bo potrèt. Si bo no por mand'é bou bo nòmber, no mand'é. No mand'é. Pasobra aki ta sali tòg. Òf nos ta pone Shailini òf nos ta pone Hendrik de Vrede. Nos ta taha di adelantá pa sa ku aki nos no bai den wega shushi di mèp nan aki. Esaki ta konan ouderwets tambe, by the way. Mi no por imaginá mi un hòmber manera polis E e kon e meki nan? Um, Alvin Molina, hoofdinspecteur di polis, ta pone su mes y por ta parti di e e e payasada aki. Señor Molina, nos conoce bo bon, nos sa cu bo ta un homber drechi, integro, bo ta un kar di San Nicolas. Mi ta kere bo ta forma parti di e wega sushinan aki. Pasobra e tiki press release cu bo manda den bo bida, semper bo pone bo nomber. Mi ta comprende pakico abo tambe ta permiti bo nan manda. Aha, fraccion di mep di of partido mep di. As kita partido mep anto, tur ta partido mep. Señor Berlis, hombre misa bo ta supuestamente. Mi ta kere bo por ta pastor anochi, anto ladron den dia. Diabel den dia. Diabel den dia. Of bo ta pastor completo of bo no ta pastor. Pero bo tin cu para pa bo co. Bo tin pa para pa bo co y. Partido mep, ay. Partido mep. Ke men e ora ku boso manda e konan aki, si nos haya nan, Hendrik Tevreden esaki. Si boso mand'é, kere mi ku e ta bin, e ta bin ku boso. Hendrik Tevreden, president di mep. President di mep. I si, i no ta, i si no di akuerdo, señor Hendrik, para e wega aki. Para e modus operandi sushi aki ku e bieunan di bo partido ta hasiendo. Pasobra nan ta politico ma, ta nan ta skonde tras di bosnan. Pero si bosnan para bati man, Ta bosnan ta bai topa hende ora di kumpra kipasha tardi den supermerkado. Ta bosnan ta bai haña e señor ku ta manda boso te aya. Pero hende mester sa ken ta skibi e kon aki. Ke men, nos no ta publiká nada ku no tin un nòmber. P'esei awe nos ta pone e potrèt i públikamente, si boso no par'é, e ora ei a bosnan ta e kobardenan i e nòmbernan ku ta poní riba e potrèt ku nos a pone un ratu pasá ta Shailini Tromp Lee, Marco Berlis, Setty Christian Sjarsagaray, Darlene Guedes Erasmus, Ricky Hoek, Roderick A. Hoek, Alvin Molina, Hendrik Tevreden, Arthur Vallejo y Edgar Vrolijk. Esaki ta e nombernan cu ta sconde tras di e tipo di comunicadonan aki cu nan ta manda pa cuestiona Politiconan cu ta cuestiona diferente cos cu ta pasando ariba nos isla y cu nan razon! Anto bosnan ta gusta, anto ora bos ta bin sconde tras e saya di mep pa haci tipo di conan aki. Anto e fli no ta subi, rumannan. Ya bo sa, e con ei no ta subi. Y manera nos a bisa caba, ariba e meun tema ei di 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 con nan a laga e e dos sospechosonan bay cas ayera, for di kia. Pendiente e caso, nos no sa kico mas ta bay pasa, nos ta bay trata di haya informacion, kisas for nan mes of for di e abogado of for di di esnan envolvi den investigacion pa wak kico mas tin tras di henter e asunto aki y si ta e dos cabesnan aki so lo wordo colga den henter e asunto di fraude cu asuntonan di DVG, e conan di vacuna cu test cu tur e conan cu ta cu a tuma lugar y cu a conduci na investigacion, retiro di trahadonan, ta varios trahador a ser kita y dos a cay cera den e asunto aki. Ban wak con cos ta bay cana y si nan lo nan mes lo bay chupa ful e palo aki of nan lo bay splica con tur cos y ken mas ta envolvi den henter asunto aki. Si no, ta boso record ta keda pretu. Marca. Y mañana bos bay trabou niun caminda. Aunke bos a un carta di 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 recomendacion. Cu bos haci un bon Cu bos haci trabou. un bon trabou door di falsifica tur e paspoort, tur e e e vacuna, pruebanan di vacunacion. Kere mi cu si bosnan no bisa ta ken a manda bosnan of ken ta e yubo, ken ta e ultimate beneficiary owner, ken ta bay haña e placa na final cu bos a cobra tur hende, of ta boso men ki den boso saco, bos a cobr'e pa un hende, of un hende a yuda facilita dje abanda, si boso no papia, ta bosnan ta bay tuma for di e cos aki. Anto nan ta frame bosnan y bosnan ta cla tambe. Pa den gobierno boso por traha mas, boso ta bay bin den e sentencia. Den gobierno ni como contractant bo no por traha mas. Pero bo tin cu watch out pa den futuro e politico ta bin bay, abo ta keda marca pa semper. Ta un conseho. Ta bisa bo ken a haci of ken bo mester, abo sa ken a manda boso haci koki. Ta bosnan tin pa papia, bosnan tin pa sali afo bisa ma hacié den opdracht van of ma hacié riba mi mes. Asina e cos ta bay. Nos a comprende si cu ta tres hende a sali ayera, Ministerio Publico bisa nos ta dos, ma checa mainta Ministerio Publico a keda di check cu fiscal y prome cu nos noticiero caba nos ta bay bisa bo precies con e caso Wanglo aki ta hinca den otro. Y si ta tres of ta dos hende a sali ayera, aunke cu for di vocero di Ministerio Publico el a recorda mi cu berdad nan a detene dos persona dia diestres di december, pero a bisa cu tin mas hende cu nan ta bay detene. O mi ta kere den di Pascua Aña Nobo, nan no detene nan ainda, pero cu no ta descarta cu por ta tin un di tres tambe y lo bin mas den e siguiente dianan dependiendo loke e dos sospechosonan aki a papia durante nan interrogacion na Landsrecherche. Ke men kedao pendiente pa pa esaki. Pero papiando di vacuna, ayer mane bai un bom kinan ora cu prome e director di hospital a duna un entrevista na Amigo y a duna su comentario. Nos a trae despues, no? Nos a trae despues, un comentario riba esun di vacuna. Pero ayer dia cuater a sali un carta di e OMT di Aruba, di hospital en todo caso, den cual nan ta laga e director cay y bisa cu esey ta su opinion y no ta opinion di hospital y of opinion di e Outbreak Management Team. Den transcurso di ayera e OMT di hospital a dirigi un carta na diferente autoridad y entidad di salud publico manifestando nan posicion den relacion cu e declaracion cu director di hospital Jaco Vroegop a haci algun dia atras den un entrevista cu e corant Amigo. Formalmente OMT ta distancia nan mes di contenido di dicho articulo y ta duna argumentonan pakico incluyendo cu ta pone bidanan den peliger. Referiendo na e articulo publica den e edicion di Amigo di dia 30 di december 2021 bao di e titulo Vacuna di Covid 19 no ta proteha of stroba e plamamento, e OMT ta lamenta e consecuencianan negativo cu e por tin den e boluntad di pueblo pa vacuna y e perdida di bida humano cu por bay pareu cu esey. Posteriormente, otro medianan lokal, inkluyendo 24ora.com i Trempan, a kompartí e artíkulo aki tambe na papiamentu. E OMT ta enfatisá ku e ophetivo primordial di e vakuna di Covid 19 ta e prevenshon di malesa grave i morto, i ta konservá e efekto aki tambe serka e variante di Omicron, maske den menor medida, Manera ta ilustrá den estudionan médiko publiká luna pasá. Mas aleu e karta ta indiká ku e artíkulo ta proponé ku un estilo di bida saludabel i inmunidat natural mester tin prioridat riba vakunashon den gran eskala. Lógikamente, nos ta sostené e importansia di un estilo di bida saludabel den e poblashon arubano. Ta hopi evidente ku durante e hopi aña ku e proseso aki ta tuma lugá, mester protehá e poblashon di e konsekuensianan mortal di epidemia di Covid 19 pa medio di un vakunashon. Bo por lesa e artíkulo aki kompleto, buska bo edishon di e korant digital awe Trempan i nan bo ta haña henter e relato. Loke kual ku a hala mi atenshon si ta ku e raad van bestuur di hospital ta konsistí di dos persona, e voorzitter di raad van bestuur ku ta Jaco Vroegop i e direktor finansiero ku ta Gregory Kroeze. I Gregory Kroeze, òf ta Kroezee, mi sa komo ta bis'é, Kroezee no? Gregory Kroezee a firma e karta kontra Jaco Vroegop. Ke men e lo ta hopi leuk kon e kon e relashon lo ta entre direktor general i direktor finansiero den e siguiente dianan. Manera ta konosí den e último añanan hospital a pasa den hopi problema pa añanan largo pa motibu ku direktor finansiero i direktor general no tabata papia ku otro òf no tabata komuniká ku otro òf no tabata riba meun liña. Na momento ku a bin un Rubiano awor aki komo direktor finansiero, Gregory Cruzé, sali for di IMSAN i a bin na hospital, obviamente tin un bon relashon ku gobièrnu, si mi ta wak keda den board di otro kompanianan estatal tambe ke men gobièrnu ta kere den su den su den su konosementu finansiero i a trese Jaco Vroegop di Hulanda. I Nan dos lo mester a bira un team cu ta bay hiba hospital pa dilanti. Pero nos a ripara den pito di salida aki Jaco a saca un duna un entrevista y su man drechi, su counterpart, su partner den Raad van Bestuur a sali laga e cay. Ke men ban mira kico ta pasa. Awe mainta, mi sa si bo sine cla, Marco Espinosa of den persconferencia a puntra Minister Dangui Oduber Kiko di pasa ku Jacob Vroeghoff? Si ta pidi pa su kabes i el a bisa no. En todo kaso e no. Pero tampoko sa. E koki ta e koki ta un un bafta basta fuerte. E e karta ku a sali di. E ta manera e kaminda por retiro. Klaro, bo ta wak e ta bin. Si tur ta sera kabes asina aki anto manda e koki. Bo no mester ta Mark Oduber pa bo pronostika e mal tempu ku ta biniendo aki pa Jacob Vroeghoff. Tempestat. E tempestat ku ta biniendo en direkshon di Jacob Vroeghoff. Le bira un otro golden handshake? E lo bira un golden handshake, pasobra gobierno ta campeon den golden handshake. Campeon den golden handshake. Nos ban, nos no sa. Aunke cu den e caso di Jacob Vroeghoff mi ta bisa delanta, pasobra nos a wak su contract. Seishent mil euro ta costa pa e bay. Dus bo tende mañan gobierno bisa, ah no, como por arte de magia Jacob Vroeghoff a bay na bon manera, cora kico Enfoke a bisa bo. E ta costa hospital 600.000 florin, zes ton, pa Jacob Vroegop por bay. Ke me gaya aki ta bay si, si nan ke pa e bay e ta bay, pero e ta bay cu su saco bon yen, 600.000 euro sera. Esey e ta bay cune, cu ta hopi mas si di locual cu a paga ultimo dianan aki tambe pa na web aya etcetera, na RDA. So esun di RDA spi ta bay mane keto no. Varios hende bai for RDA. Nan a traha un raport, mesun oficina di Modic a a instrui e accountantskantoor liga na mep pa nan traha un un raport riba RDA. E raport a sali nada afo. E raport a sali nada afo. Ora bo scucha e medianan liga na mep papia, nan ta bisa, oh, un raport devastador. Minister president ta bisa, oh, bo curpa ta coy reis. Mi sa cua parti di e raport su curpa coy reis. Por ta e curpa coy reis ora el a lesa cu nan a saca abogado Shin Fata for hinca su tata den dje. Anto cuanto placa su tata cobra. Por ta pesey su lana nan a reis, pasobra e sa ta cuanto placa ti cobra ki rato ora e baha como minister president. Cuanto placa ta ward'é den awor tin dos edificio. Na costa bay asina bon pa Modic, cu tin edificio na Eagle y nan ban di ex Faten. Y el a cumpra un edificio nobo aki nan den Jonge Iman. Cumpra no, traha un edificio nobo, tur na glas bonita den Jonge Iman. Stra ke men a por pone placa mita mita cu ta warda e minister president ora e baha for di su funcion. Por ta pesey su lana reis. Pero e preta cu na RDA si e rapport asina malo, bo mester bay e ministerio publico cera hende of kita hende for e trabou. Na RDA nan no a kita ni un hende for trabou. Boso prome nan bisa bo ku Alvin Koolman a kita enta bera. Ami bo bisa boso mi sa, Alvin Koolman a tuma su retiro dia di e reunion prome ku nan a bai e reunion general pa pa nan purba kit'é. El a tuma su retiro dies ora di mainta. Mi por mi por hasta duna bo e ora. Alvin Koolman nan no a kita Alvin Koolman for trabou. Alvin Koolman a bai for RDA. Hay un miho trabou tambe te awe. I te awe nan por habri refineria. Paso Alvin Koolman ta e problema toch? Pero ami lo a pensa ku nan lo a drenta RDA kita tur hende for trabou pasobra nan di ku ta masha kos pasa na RDA. Awel rumannan skucha e notisia aki. Kada un di e hendenan kòrda bon gobièrnu di avp a bai na 2017. Despues di kuater aña ku gobièrnu bai elekshon atrobe bolbe forma gobièrnu ku Raiz en bes di Red i por, e ora nan bai duna golden handshake na un par di hende ku segun nan ta avp. Ke men a traha kuater aña largu, pasobra bo por bai hues, bo por bai hues bisa hues nan ta sirbi, hues bisa bo ba deskubrí esei despues di sinku aña, awor bo deskubrí esei, bo mester kita nan mesora, pero nan ta por pasobra no tin nada pa kita nan. Awor nan duna nan golden handshake, hopi sèn a bai na RDA pa tur e hendenan ki bai nan kas. Ke men no bin hunga wega riba nos pasobra nos sa e bèrdat i nos ta bisa e bèrdat stret mesora. I nos ta mira kambe ku na hospital, pasobra tur e koe mandament di kartanan aki no ta orkestrá di ki den di kokolishi. Ta fe hospital e kone ki ta sali. Orkestrá nan ta. Pa pa gobièrnu bisa mañana no ta ama kita yako. Ta e vèlt ta pidi. Awèl, awor tiki tiki bo ta riba nan ta kuminsá manda karta, pasobra e gai tin ku bai. Sera kabes. Sera kabes. Pa kore ki gai. Ta bon. Ta kosta plaka si. Hospital tin plaka no. Ta AZV ta kria hospital. Edwin Jacobs aki, pues hospital tin otro entrada ku ta AZV. I awoki e miyones ku nos tur kada bia nos biaha bai bai biaha bin bek nos a paga 75 dollar lap hauha. Mi kere lap hauha ta drumi den un den un pisina di plaka awor aki nan. Pues ta ho ta mira aki bo bin tanto 100,000 turista bin Aruba konte bes 75 dollar pa bo tin un bista kuantu plaka nan tin. I e lokalnan. I nos tur ku ta bai vakuna of ku ta bisa bai hasi test ora nos bira malu. Pero esei un banda. Si nan kore ku Jacob Vroegop 600,000 elo. Ok. Dus hinka e sifra den bo kabes pa ora bo tende nan bisa keda bai pa bo sa unda bo plaka bai. Kinan bo plaka unda bai na Green Corridor ku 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 edifisio. Kinan bo plaka ta bai na Golden Handshake so bou di e gobierno aki. Esaki ta e situashon. I papiando di e awor mi a menshona un nomber nos pidi nos a menshona ayera anteyera ku nos amigo Mark Oduber a tuma su trabou bek na Na medio, segun mi Ursel Arends un gen wega kinan. Wega ta? Un wega ta. Hinke un trahadornan yama i bisa mi nan manda otro trahadornan kas e aña aki awo. I ku Marco di Bernan hinke den ofisina bisa e no mag papia ku niun trahador, e no e guy di Kòrsou ta keda manda, e ta sinti den, e ta direkteur bera pero e por hasi nada sin DRH, e no por bai den e papia ku e otro trahadornan. Tristu. Roman. Tristu, tristu Ursel, tristu. Minister Arends, ora bo kaba ku bo vakansi di Medellin, bin atendé e asuntu aki pasobra abo ta e úniko minister ku huramentá pa bai New York. Bo bai ku vakansi, ke men bo no a traha niun dia ainda, bo bai ku vakansi kaba. Normal hende ta traha un aña i despues tin diesinku, dieseis dia Den di sektor vakansi. privá fe kaminda bo Den bin. sektor privá, no bo tin ku traha un aña kompleto, despues bo tin dieseis dia, diesshete dia di vakansi. Aki den gobierno bo sta huramenta hay un trabou bay cu vakantie New York. Y ta ki dia bo huramenta? September? Awor cu nos ta december bo ta na Medellin. Ruman ta ministro di turismo bo bira laga nos sa pasobra ma wak bo cu famia E cu malesa di nos amigo Chris Romero a contagia. Segun y baha e ministerio di Chris y ba tuma su malesanan tambe. Pero si bo ke tuma malesa di Chris Ursel. Tira un bista unda Chris ta awe den politica. Por ta bo ta haña e uitkomst mesora. Ni den klas i yega ainda. Bo ta bezig e som. Pero wak e uitkomst mesora pa bo sa unda bo ta bin end up si bo bai imita Chris Romero. Pasobra el a bai hunga keiromento, maar e kere ta piloto ta. Keiro rond mundo. El a bai hunga purser. Rond mundo el a keiro riba cuenta di gobierno en logra un cos. Den cuater aña y nan a lag'é felis di mep. Esei ta su pago. Nan a lag'é felis di mep. Y a tah'é. A tah'é ke nan ta bai, nan ta bai horka pa dobel seis. Nan a hork'é. Awor nan a permitié ta bira director di web, director di utilities. E koe bira meskos e programa ku ta tin na Radio Caracas tempu ku nos tabata mucha. Bo ta kòrda di un programa ku yama Ni Fu Ni Fa? Awèl, asina el a keda. E haña nada. Ni fu ni fa. El a keda tussen wal en schip. I bo no tende nada mas di dje. Bo no ta tende di dje, bo no ta mir'é niun kaminda. I e ta hasi falta tampoco. Imagina bo. E nos no ta mir'é den mi gobierno tampoco, mi a hopi yo. Wel, i nan bo ta wak kon cruel politica ta. Politica ta cruel. Esun ku bisa boso ku politica ta cruel, me a bai Belgica hayo. Esei me a bai ainda, tin ku me ainda ta ei. Ainda ta ei? Aha, pero e ta cuida tur hende no. E tin idea bo. El hay un contrat, el hay un contrat, el hay un contrat traha nechi nechi di DRH. Imagina, el a traha un contrat. Claro, den fiesta di seti na fix, bo a ke sinta bani su ex casá. El a hasi, oh, el a El a baila, el a baila, el a baila. El a fluister su ex casá, e di kuné. Den bailamento di kuné, Dushi, firme Copacaba. El a hinka un lamunchi den su saku, dalo un baila, anto e di kuné. E contrato a sali bulá. Imagina, ami no sa si e koe ta bon, no? Si, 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 si ta e ex kasá a traha e kontrat, ami ta sinti Esei ta konflikto di interes. Konflikto, pasobra. Atenshon, bi, E tin un yu, e tin un yu ku Adi. Koña mi señora. Bai no, wak bon e koe, bueno, e koe no ta korekto pa bo, pa bo Bia, imagen. Bureau Integriteit Aruba. Boso ta ei, boso na soño, Pa bo boso a imagen. lanta, hallo. Pa bo imagen, mi no ta haña ku ta nechi pa abo traha e kontrat. Pa bo ex kasá. Pa bo ex kasá, ku kende bo tin yu kuné. Wak bon. Bo ta, e koe ta atachá bo Pero nos tin un, imagen. nos tin un bureau integriteit na na lant'é solamente riba papel, pasobra bo no tene nada di nan. Nan ta hòrt henter e pais i ki tuma desishonnan robes i bureau integriteit ta nowhere to be found. El a Silensio keda total. puro na nòmber so. El a keda na nomber, pasobra na daden y accionnan, niks. Aparentemente no tin nada pasando na Aruba. Tur cos Pero adi bay Belgica pa caba, pasobra gobierno ki tin un liña, gobierno ki bira cay, bo ta keda Aruba, bo ta bay na Belgiëstraat, kinan na Eagle tin un caya cu yama Belgiëstraat, kinan bani KLM. Anto einan lo bo bai adi ke men ami ta bo bai lihé dis bai pa bai pa bo bisa bo ta na België pasobra e ora ta mas dificil pa trese bo bek pero si bo si bo keda Aruba adi y gobierno kai y bin problema ku Hulanda wanta nos mane ke tin nos wanta awo hasta Merca bai guera ku nos aki sera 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 pa e turistanan bin Aruba ke men menos plaka nos a bai tin adi. I ora nan kuminsá kòrta adi, nan ta bai kòrta na e konan ku no a sosodé ainda. Manera abo ta fásil pa kòrta, pasobra bo bai ainda. Nan ta bisa bo, bo sa helaas pindakaas. Nos ta ke bo bai adi, pero no tin plaka, pasobra Hulanda a sera e kranchi. Anto bo ta keda Aruba. Anto bo ta keda sin trabou, sin België, sin e biñanan ku bo a pensa di bai bebe na Bèlgika. Eh, bon marka. Bon marka, bo no ta bai logra yega. Men, un konseho ta adi, mihó bo bai mèt sput. E ora na Aruba, mi bo tin ku keda bebe bon biñanan di Romer. Na Roma tin bon biña ki nan hopi bebe. Conchi Toro no bo digo keda bebe aki na Aruba mes, pa bo sa. Ke men Adi no a bai ainda. Nos ta pendiente pa dia e bai. Pero nos lo keda warda pasobra ya caba. E tin su contract si aparentemente, pero esaki ta meneer ta cobra sin traha. Pasobra bo por maneha Europa for di Oranjestad. Bo bo ke maneha EU, e ora bo mester ta na België. Ni na Hulanda eigenlijk, na België. Pero aparentemente na Hulanda e ta bai biba. Y y djei ta maneha België. Un guy cu ta maneha afe rond mundo no. Anto pero en bay ainda. Y mane gobierno ta mustra ki adi chens ta cu bo no ta bay tampoco. E men ban wak un rato aki ban pero pura haci lihe paso e cos ta mustra peram pam pam mane nan ta bisa. Laga nos wak un cos ta bay cana. Shona bo mes sa. Pero laga nos. Ey bo sa cu e siman ki a habri djaluna ta dia tres no. Sí, korekto. Djasabra dia promé, djadomingo dia dos, djasabra di, djaluna dia tres di desèmber, bo mes ama sali ku mi mente den, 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 mi mente pa mi bai paga debe, ke men mi a habri aña ta paga debe, mi sa si koe ta bon. Pero mi no Semper, pag'é, mi no pag'é awo, mi tin ku pag'é despues. Semper I si mi muri, mi tin ku pag'é tòg. Semper bo tin ku pag'é. E debe aki no ta kanselá nunka. No. E nan ta bai te bo graf. Te na bo graf, ke ber hasta ora bo ta morto leu leu ta yega kobransanan di departamento di impuesto. E ora mi a disidí no, mi ta bai dia tres trempan, mi a bai, mi a bai promé, mi a bai ku plachinan ku mi no ta bai usa mas, entregá nan nèchi. Un bròder nan, un meneer ku ta traha einanan, segun mi su fam ta mureu a. E e meneer ei yuda mi nèchi nèchi, tuma tur e plachinan, tur kos, entregá, pa asina mi paga. Pasobra ta dia tres djaluna tabata e último dia ku bo por entregá bo plachinan ku bo no ta bai usa, si no nan ta kobra bo e lunanan ku ta bin. Mi a entreg'é, despues mi a bai, mi a bai paden tambe, mi a sinta rustig manera un un bon mucha, mi pasa koe mi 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 tikete. Seka e meneer ku ta traha na demp i nan ku ta sa ku nan meta na bo e ticket no. Okay. Si nan ta na bo e ticket, mi yega nan, e meneer di ku mi speed bon tardi. Bon aña. Mi a tuma mi ticket, mi a sinta nan nechi nechi i ora mi beurt a yega, mi a bai paga mi plachinan di number di auto. Tur plachi, tur kos pagá nechi pa asina nos por digo kumpli. Mi digo nan pa kasualidat mi tin grondbelasting habrí. Nan di ku mi, Bo ta, bo ta on, bo ta kla, bo no ta, bo no debe nada. Mi di kuné, Danki Dios. Mi di kuné, Wèl, e ora esei ta mi kasá a paga online, ke men no ta problema. Esei ta, ke men, mi ta habri aña. Sean Murray, men. Sean Murray? Awèl, Sean Murray, nan manda bisa. Awèl, e meneer e nami un tremendo servisio i mi a ripará ku no ta mi so, mas hende ku a yega tambe e tabata duna nan un tremendo servisio ora ku nan ta bin pa servi. I su so tabata den tambe, ke men ta tende tur hende nèchi nèchi, bon servisio. I paden tambe tremendo servicio. Mi por keha. Pero ora bo ta bai pa cumpli, nan tin cu no ta bo lesta. Placa bo ta hiba. E unico cos ta cu bo mester warda un tiki mas pasobra ki ora cu yega un hende di sexty plus, nan tin preferencia riba bo. Ante ora bo tin cu sinta rustig manera un bon mucha, wara e tur e sexty plus'es nan tambe cumpli cu nan cosnan pa asina bo beurt yega y di bay yega. Bo warda un tiki mas pa ta yega na bo tambe ta bay bo beurt. No, mi tin warda basta ruman. Mi tin cu warda dies aña ainda. Pa bo comprende. Mi ta, ah, mi, mi, mi ta young young no. Corazon di 25 aña mi tin. Pa bo tin un bista. Ah? Ey, bo sa ken mi tin cu saluda awe, Patrick? Nos amiga di Kaya Wancho Kok. Bo ta kòrda? Kua esei? Ah, bo ta bisa bo. Nos amiga Brafart. Jane, toch? Jane Brafart. Ma topa e awe, no? Ma topa Jane awe. El a grita mi, awe ta sintá den auto di chauffeur awo, sintá patras. Guardaespalda dilanti, chauffeur na wiel. Di cuid'é, no? E ta, e ta, e tabata un poco, e ta tin un quebrante di salud, anto, pero danki Dios, El a, el a, e ta recuperando. E ta recuperando y bo mes sa. Y como e ta traha na Barcelona, no? E ta traha einan, e ta ta malo, y ta bay haci algun test mas, pero danki Dios m'a mir'é blet blet, recuperando manera mester ta. E tin como dos aña malo tene. Sí, ta basta man. Basta tempo malo. Basta Pero tempo. caya wancho kok duro duro tur merdia cu Cuida enfoque no curpa, Jane, aña nobo, bida nobo, bo mes sa. Hinca poco. Ta kiko poco remedi natural den curpa ei, anto drecha e body ei, overhaul e motor, pa asina bo por sali bai duro duro bek regresa Barceló sigui traha. Nan ta warda bo, turista ta warda bo. Nan ta puntra pa Jane. Nan ta puntra pa bo. Aruba laga nos bai continua cu mas Nos tin tanchi no, si bo papia di tanchi. Si, tanchi ta bin djes aki y mi tin un noticia tambe diki tristo awe tambe, prome cu nos cera nos noticiero. Mas na final. Mas na final nos ta bai trece pa bo, ta un noticia tristo. Aki rato. Pero laga nos scucha kico Tanchi tin. Kico Tanchi no a bisa nada special awe. No? No. Tanchi no a bisa nada special. Bo a perde bo tempo. Ya, el a yama un persconferencia, a bin papia cosnan cu ya nan a anuncia fe ayer, anteayer a caba cu scol ta bay keda cera, cu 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 medidanan no ta bay cambia y cu situacion ta Ta hopi serio. Nos tur ta mira esei tur dia, señora. Bon di no di bin den persconferencia pa bisa nos esei. Pero en todo caso nos tin un pida di locual e esencia di locual cu señora Evelyn Wever Croes, e commander in chief, e hefe di crisis team a trece awe mainta durante conferencia di prensa yama pa Minister Wever Croes, Minister Endy Croes y Minister Dangui Oduber. Tres minister awe pa presenta E pa bisa nos ku e medidanan keda mesun kos. Si nos wak e kantidat di kasonan di ayera, nos ta mira ku nos a haya 1028 kaso nobo, di kual 929 di residentenan i 99 kaso nobo di no residentenan. Akinan no residentenan ta turistanan ku ta drenta, turistanan ku ta sali i ta tèst, pero tambe nos propio yunan bo por bisa ku ta studiando den eksterior y cu ta na Aruba ainda y talves a test positief. Den casonan activo total nos tin 3327 caso activo awor akinan y e averahe di casonan nobo pa dia ta na 670 caso nobo pa dia, un averahe di shete dia. E averahe di e positive rate, e positivity rate cu ta e grado di esnan cu ta test cu ta sali positivo, e averahe di shete dia ta na 61% na e momentonan aki. Si nos mira e siguiente gráfiko, nos ta mira ku nos ta plenamente den e di sinku ola. E promé ola tabata na mart, nos a yega un máksimo di kaso aktivo di 69. E di dos ola tabata ta esun na ougùstùs di binti binti, ku nos yega te na 1600 i piko kaso. Despues den 2021, serando 2020, Drentando 2021 mas o menos e meun situacion cu nos ta den awo. Nos a drenta ola number tres cu no a piek hopi halto, te na 700 maximo, pero el a dura si mas largo. Y bo por bisa casi bo por wak dos piek den dje prome cu nos a sali for di dje. Na juli dje aña aki a cuminsa ola number cuatro cu a piek te banda di mil y pico caso. Awor aki nanan nos ta na e na e sunga cunsa na december, ola number cinco cu ta na 3000 y pico caso. Cu esaki nos ta mira E diferente olanan ku nos a haya nos aden i un djis den e diferente presentashonnan bo lo mira tambe ku e approach i e maneho pa kada un ta diferente. Mi kier rekapitulá un rato tur e medidanan ku sí nos tin en place. Nos no ta bin un toke de keda ainda pero nos tin vários medida ku ya kaba nos a anunsiá di siman pasá. I esakinan ta vários. Nan ta medidanan ku ta toka hóreka, nan ta medidanan ku ta toka supermerkadonan i tiendanan. I importante pa nos remarká ta ku aki na Aruba bèrdat nos no tin un toke de keda awor aki, pero nos tin sí un prohibishon, nos yama e gebiedsverbod, un prohibishon ku hendenan no por ta den área públiko di shete or djanochi pa sinku or di mardugá, ke menos piano kinan di parking lot, di beachnan etc. Y e horario di cierre desde siman pasa nos a hala esaki pa djesdos or di anochi y despues di esey ningun establecimento mas por ta habri cu excepcion di casino cu ta te un or di marduga. Y cu e medidanan aki nos ta sinti cu nos por sigui busca e balansa entre salud y economia apesar cu e cifranan. ta aumentando drásticamente, pero nos kompas un biaha mas ta hospital i e kapasidat na hospital. Mi kier a bai siguientemente na e tema di enseñansa. Mi kolega Minister Endy Croes a hayele ku un kompromiso repentino i p'esei mi ta tuma esaki over p'e. Nos a tuma e desishon pa atendé ku enseñansa na un otro forma. Siman pasá kaba mi a pidi Crisis Team pa pone atenshon riba sektor akinanan i nos a disidí siman pasá ku nos ta bai warda te ayera awe pa nos tuma desishonnan basá riba datos i informashonnan ku nos haya. Nos a tuma e desishon ku e skolnan lo no habri djaweps, mañan dia seis di yanüari, pero djaluna dia dies di yanüari. Mi tin ku bisa esaki no ta un prolongashon di vakansi, e muchanan, e alumnonan, e studiantenan lo no por ta físikamente presente pasobra nos kier evitá aglomerashon i ta e muchanan, espesialmente edatnan mas yòn, ta e grupo mas grandi ku no ta vakuná. Esaki desishon aki nos a tuma espesialmente basá riba e kantidat di kasonan di ayera ku a pasa mil. Tambe e informashon ku nos a haya di schoolbestuurnan ku tin vários dosente ku ta den isolashon den kuarentena, tambe tin alumnonan den isolashon en kuarentena. Tambe nos a komprendé ku tin vários mayornan den isolashon en kuarentena ku ta hasi ku si bo kunsa skol mes mañan e klasnan lo ta hopi bashí òf ta bai tin falta di dosente kual ta krea otro tipo di retonan na e skolnan. Esey ta pues Meester Evelyn Wever Croes, Prome Minister di Pais Aruba durante conferencia di prensa. Awe Barry Bryan a zonder no. E ta contento. Awe ta contento. Su cara. Paso su preti wowo. Su prens. Su prens di cas. E preti wowo. No, el a si ay of ta dos no. Segun mi ta dos nan. E dos. Ta morocho. Ta morocho. Mi sa tin morocho si. Dos ta morocho. Mi no sa ruman. No, segun. Ah? Chumue awel, awel e morocho na siña awe. Awel e ora si ta un pareha mucho hòmber mucho muhé, awel nan ta di fiesta awe, Tanchi su dos yunan ta di fiesta awe. Un pabien na bo yu, Kevin. Esun mas esun mas popular obviamente ta Kevin. Esun ku ta spank. E bira famoso. Klap blad. El a siña nos kiko ta spank. Ami ta sa koita, homo a siña. Homo a siña. Klap blad. Danki na Kevin. E gai ku ta klap blad. Kevin, bo ta spierto pa bo edat mucha homber. Ta bo pa kasa. Bo pa kasa, bo ya bo mesa. Ya, ba drenta ku, ba drenta na inspecteur kaba. Normal ora bo kabi kasa bo ta bin ku un strepi, no? Loke bo ta hasi skondi den na kas di mami, bo bai hasi e público. Riba video ba henter mundu mira. Bo ta kampion. E ruman yama Claudine. Ah, esei ta esun ku. Esei ta esun ku ta, esun ku ta bende ko. Negoshi, business, business woman. Business woman. Wel, nan ta pabia pa bos nan tanchi bolo pa aki tende. Manda bolo ki banda paso ta bon be, ta bon me ku bo tin un bon beis awe. Pa bo no no zundra e zundra e e e komunidat tampoko, dus ban wak. Pero Aruba, mientras tanto, nos kier a corda bo tambe ariba e carganan cu bo ke manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru. E ta posibel pasobra awoki tin un compania local cu tin un AOC comercial, e prome den Caribe Hulandes cu haye. Y ta fast delivery cu nan avion di dos motor cu ta hiba e carga entre Aruba, Corsou cu Boneiru, documentonan, etcetera, etcetera. Tur esey ta parti di e servicio cu nan ta duna tur dia buelo ta lanta cu nan avion cu nan tin. Asina ta, si bo tin documento, carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, e ta posibel y esey ta cu Fast Delivery su avion. Ta bintiseis aña mucha nan haci. Bintiseis? Bintiseis aña. Nan ta grandi caba, grandi que men laga nan. Tey, tey. Mientras tanto Aruba, Hard Grooves Jazz Café ta warda bo pasobra awe ta Muziek Bingo. Bo sa, tin biaha bo ta Dal un kantika asina aki di Cyndi Lauper of un di Madonna of un di Michael Jackson, anto ay ora e zona bo ta wak bo bo papel di bingo, anto ora bo ta stemple. Anto si bo yené, mane ku nan, mane ku bo yené, bo gana, bo ta haya premio. Esei ta na Hard Groove Jazz Café. Den un ambiente di muzik, Bo ta gana bingo na Hard Grooves Jazz Café tur djaranson. Ba felicita Eurobase, no ta Claudine asin ai, Christine cu Kevin. Bueno, mi no sa, ta bo ta bo bisa Claudine. Christine cu Kevin asin ai, pabien. No ta e business woman asin No, no, esun esaki ta Christine, segun ta biba na Hulanda, studia na Hulanda cu Kevin. 26 aña na haci, pabien na Christine cu Kevin Wever. I Kevin, awor bo hasi bintiseis aña, bira mucha grandi. No skonde bo I saya di stòp mama. di duna mami doló i kabes. Pasobra normalmente muchanan ta duna nan yu, nan mama doló i kabes te dieseis, diesshete aña. Ora nan diesocho aña, normalmente mama ku tata mester buska un kaminda bo hòla esaki bai For di biba riba bo momen, mes. for di momento ku bo a saka e mucha muhé na estado ku diesshete aña. Bo mester a bai riba bo mes kaba. Bo mester e ora ya bo ripará ke. Hombre de noche, hombre de dia. Ora ku bo ripará ke konta pa pishi so, bo mester bisa oke, awor mi ta hòmber. Awor mi ta hòmber, awor mi tin traha, kria famia, mi no mester papia ku mami mas. Pero no solamente bo a keda biba den kas, pero bo ta duna mami doló di kabes tambe. Enton esei no mag. Pasobra ta ku si bintiseis aña ainda mami tin ku protehá bo, ta kon lo ta ora bo tin kuarentiseis aña enton? Mami por tin man riba bo kabes, pero kon hopi e por want'é? Bo kon want'é? Komportá bo nèchi. Hasi drechi, Kevin. Bintiseis aña, bo a bira mucha grandi, asina ta i dor ku bo ta yu di un polítiko ku ta minister president, ta tur hende ta bo mama ku bo tata, bo un por skit, pasobra unda bo bai hende ta mira bo, hende ta rekonosé bo. E ta fasioso? No sa, mi tambe tin un yu ku ta zundra mi tur ora pasobra e ta sinti fasioso ku e no tin libertat. E tin bida. E tin bida, pero ya. En por yuda. Bo mama scoge pa ta minister president politico, e ora ta tur hende wou riba e yunan. Abo di cuida su caya. Abo di cuida caya di mami. So mami ta un figura publico y abo cu bo ke of no, bo ta un pep, political exposed person. Bo ta yu di un politico y leu leu bo ta echa bo bainanan tambe cu ta hinca bo mes den opspraak. Anto esey ta e parti cu bo tin cu stop pasobra bo ta duna bo mama Peace of mind. Bo mama tin yen dolor di cabes cu Omicron, cu cu hendenan di raiz cu ta biaha constant, va ta biba riba vakantie, e e LNG cu ta kepa bay keto, lugar tur hende a sa, cu Serapio su sua bo omo cu a bira director di web y bo mes en ke bay tampoco, e e bo e ta full famia, bo ta como e tin problema cu e e primo na na RDA aya cu awor ke bira hefe mas halto, e sa con Kon pa bendé bo mama tin dolor di kabes ku den partido mes pasobra nan ta bringa nan ta bringa den partido bo mama tin hopi dolor di kabes. Ke men no dun'é mas. Ke men no dun'é mas. No dun'é mas ku abo tin kore paranda mardugá bai den boto henter dia bai den night club tira bòter den night club bringa den night club despues bo mama tin ku bin defendé bo pasobra e ta minister president. Pasobra un dia bo ta bai topa hende den mardugá mami no t'ei ke men ta semper bisa bo hasi drechi komportá bo. E dia ei nos a defendé bo. Mi rekordá bo ku e dia ei Speed a bisa e no ta kere ku bo hasi nada, pasobra e ta konosé bo komo un gai ketu. Ami tambe ta mira bo na aeropuerto, ta mira bo komo un chon masha ketu, masha rèspèt. Mi sa bisa esei tambe, semper ku rèspèt, kumindá, e tin rèspèt, e ta hasi su trabou hecho i derecho. Keda asina, papa. Keda asina, pasobra sin ku bo hasi nada tin wou riba bo pasobra bo ta yu di minister presidente. Ta un konseho nos ta na bo, kompay. Sin ku bo hasi nada. Ya tin un hende ta wou y un hende di avp lo no gustaba pasobra bo ta yu di Evelyn sin cu bo haci nan nada. Ke men. Pa tur bon cu bo por ta. Bo por ta bon pero semper door di politiek tin hende lo no gustaba. Anos ta pasa mescor man. Tin hende gusta nos nan sa ken mi ta Nan sa men ken nos ta. pero nan gusta nos pero ta ok. Y dia nan conoce nos bisa ah. Ata ata asina bo ta ah mi ta sa. Hende bisa mi otro co. Pero un conseho ruman. Keda bo leu di trouble. Leu trouble. Keda leu di trouble. Paso mas leu bo kere ta bon pa bo mes, pero bo ta yuda bo mama ta. Bo no mester buska trouble, trouble mester bin buska bo. Trouble mester bin bishita bo ruman, papia ku nos, nos por splika bo. Pero esei te. Shownan, tene aki, ami ke pa bo gana plaka. Boso dos ta bai Boso dos ta bai. Amigo. Ta asina, asina Omicron ta kana. Su ventil ta leak. Shonan, ami ke bo gana plaka, enton bo tin ku gana plaka ku Big Wheel Lottery pasobra ora bo kumpra katochi ku Big Wheel, bo ta gana hopi plaka. Katochi di dos, tres, kuater sifra ku premionan bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery! Ya bo sa. I kòrda bon ku djaweps i djadumingo bo por gana e Super Five, 50,000 leldo ku Invertiendo tres florin so. Anto Atco Concrete Ready Mix ta bin ku e miho cement. Ta draai asina aki, wak bo tin bo hendenan kla pa kuminsá basha. Ya bo sa, pa bo rembalk, bo pilarnan, pa bo bo mesa, bo fundeshi, tur kos. Yama nan. Bloki, pavers, santo. Yama Atco Concrete. Nan ta bin delivery pa bo tambe. Ecotec, E barí pa kas ku ta karga mas sushi. Esei ta di Ecotec. Sí. I tambe baki grandi. Ora bo ke mester un baki grandi bo ta yama nan, nan ta pone baki pa bo. Tur esei ta servisio di Ecotec. Sí, Ecotec tin tremendo servisio. Anto shownan, mi kier a bisa bo tambe Ku Taco Bell ta warda bo. Taco Bell ta warda bo awe! Kon por laga? Awe! Awe djaranson! Awe ta su dia! Awe ta e dia pa bo bin satisfasé bo hamber ku un dushi burrito di Taco Bell. Nos tin un variedat di burrito di karni i awor asta vegetariano. Asina mes, burrito vegetariano shon! Bin purba nos Seven Layer Burrito òf Bean Burrito. Prepará spesialmente pa amantenan vegetariano i bo no por laga afó e famoso Fiesta Fries Burrito. Taco Bell tine pa bo. Bin dine na Taco Bell, Sasaki, Kini Kini of Santa Cruz y haya bo free refill ora cu bo bin come paden. Pasa relax na Taco Bell. Bo so, cu bo guy, cu bo chick, bo famia, amigonan y live mas cu Taco Bell. Ya bo sa. Esey ta Taco Bell cu ta warda bo awe djaranson, dia di tur curason. Ya bo sa. Shownan auto car, autonan changan, autonan awor aki di bon prijs, autonan di calidad, na alcance di bo cartera. Si bo tin un negocio, bo mester un van di, un cargo van, abo mester un van di pasahero, bai busca bo auto changan na auto car. Ta conseha bo, bai busque. Y tambe, si bo mester un auto di coriente, nos tine pa bo. I si bo mester un regalo, por ehempel, outonan chikitu tambe di koriente pa e muchanan, nos tine pa bo pa bo duna e regalo. Tur esei nos tin pa bo. Tambe, mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Kiko mi ke men ku bo ku insekto indeseá? Awèl, kakalaka, karpata, fruminga, djaka, Tur e tipo di. Manda na mi cas, pasobra na mi cas tin un urgencia. Kico tin nan, brother? Tin un. Virus di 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 Omicron lo ta? No, tin un. Tambe por. Tin un pega pega den kamer di mi yu. Gaña, un pega pega? Si, ta motibo. E ta come insecto, e ta come insecto. Mi sa, mi sa ruman, pero bai expliké no. Ta motibo pa un drama den mi cas pasobra tin un pega pega. E ora bo ta traha un kamer nobo. E ta casi e ke basha e casa bou. I manera bo ta bo tambe di miedo. Bo tambe di ai! Na e ke basha e casa bou pasobra tin un pega pega. Dico ne yama Jelitza Lake leke yuda bo. Dico e ta ta mata pega pega? Jelitza ta gusta un pega pega, ta handle e va va. Jesus, nos amigo, nos amigo Osmar Lake tambe ta mal na casa, bo pasa bishita ayer. E di cu mi homber. Osmar ta malo? Malo, e ta malo, di Omicron a dale. En ta tenta auto den aki? E segun mi, segun mi e e e Jelitza mes a bin peg'é cu un Omicron na casa. Jelitza, bo ta bay DVG, Bai cana. come cuminda na cay bo tata, Bay bo come mama, merdia na anto bo cay ta. mama cu tata bay pega na. Ay Ay no, no, bo ta mal yu. e meno, aki neka. Asina no, asina no, Jel. Pero tur e con aki bo wòrdu eliminá, anto ora cu bo yama e raton matadó, Primito Pest Control ta yega mesora. WhatsApp nan pa cualkier servicio, 592 0801 of yama nan 588 4000. Food Fair di Birkenstock! Tene aki, mi kier bo bishita e lugar aki e siman aki pa bo mira tur e slofnan, e sandalianan, e sapatonan confortabel cu a yega. Tur cos bo ta haye na Food Fair di Birkenstock. Tambe mi kier a bisa bo cu Do It Center tin tur material, pero tur material di construccion. Ya bo sa, esey ta Do It Center. Si bo ta bezig cu instalacion di coriente, Tur material pa instalashon di koriente nos tine pa bo. I tambe mi kier a bisa bo ku na Shaba tin Super Do It Center, un supermerkado kompleto kompleto ruman, ku tur kos ku bo mester pa bo kas. Sekshon di karni, fruta, berdura, komestibles, ey, bo mesa kompleto i e preis ta loke tur hende ta gusta i p'esei hende ta papia pasobra e preis ta bon. Bishita nan. Lucha Towing tin un servisio di takelwagen, forklifter, mudamento, truck pa mudamento, tur esaki ta parti di servisio di Lucha Towing. I laboratorio familiar ta kla pa test bo sanger pa Covid, si bo test bo sa hasi un test di Covid. Test di Covid ta posibel, test di sanger pa kolesterol, triglicerides, Antigeno prostátiko, tèst di suku, tur esakinan ta posibel ku laboratorio familiar. Ya bo sa. Café de Plaza! Saté ku batata! Ha? Bai saborié einan na Café de Plaza, sinta rustig. Tambe, awe ta djaranson. Bo sa kiko tin awe? Abo sa? Awe ta kiko djaranson? Awe ta sushi, no? Well, brother, All you can eat all sushi. you can eat. Dos ora i mei Pa un prijs, bo ta saboreá e kantidat di sushi ku abo ta deseá na ke pasa. Bo ta paga un prijs pa persona i e sushi ta keda bin, bin, bin te ora bo bisa, Pordon, mi por mas. Asina ta bai. Anto ku bo glasi biña ei mes poni den banda. Ke pasa ta warda bo awe, tende? Pasa serka nan. I si bo ke un bon desayuno, wèl bai Salt and Pepper, bai mainta Trempan, òf Hadicurari, òf Mumba, sinta rustig manera turista bo ta ariba bo isla i saboreá bo desayuno. I bo mes ta despues e mimosa ta sigui i e lunch ta bin su tras tambe. Ya bo sa. Anto, e-post, bo por shop online ku e-post. Shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo por shop loke bo ke. I unda ku bo ta, nan ta bin delivery pa bo. Importante, esei ta ku e-post ku ta kla pa duna bo e servisio. Si bo ke mas informashon di e-post, WhatsApp nan 592 60 80, 592 60 80. Island Finance ta mas ku dispuesto pa yuda bo habri un aña bon ku un loan pa bo kumpra tur loke bo mester pa bo Kompletá bo aña binti 22. Sí, kosnan ku bo mester na bo kas, kosnan ku bo ke pa bo ofisina. Bo ta buska un loan chikitu i nan ta kla pa yuda bo pa bo kumpli ku bo kosnan ku bo tin mester. Asina ta, no lubidá. Wind Creek Crystal i Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Para bon, Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta ei pa bo i nan ta kla Pa yuda bo gana plaka. Rankando palanki gana plaka. I òf weganan di mesa. E kasino ku lokalnan ta gusta bishitá. Ya bo sa. Anto bo konofes, bo bisa bon sabi konofes, bo waya forsa. E, paskiara dale, e ta aki blet blet ki nan bo sinta bani miki. Esei ta konofes fresko na kampion! Yuda bo kontra Omicron, dale konofes. Dale sopi konofes i dale mochi konofes ku su sous krioyo ku poko aros ku funchi. Sabroso. E, si mi bai awe, pasobra m'a primintí dos bia kaba ku mi ta bai bishitá mi amigo Didi Donker pariba ya na Marina Pira. Si mi bai awe, prepará un mochi òf filet di konofes pa mi. Ya bo sa, Didi, no lubidá. Anto esei te. Mientras tanto, Aruba, nos tin un notisia tòg un tiki tristu ku segun mi ta nèt Dies dia pasá, si mi no ta herá, ku nos a menshoná ku nos amigo Anthony Lambrinus, ya, un agente polisial, segun mi ta trahando ultimo na grensbewaking, el a, el a, e tabata malu, el a, e, ora bon, e tin un, e tin banda un lucha ku un enfermedat pa mas ku un dékada kaba, yegando pa dos dékada. El a survive tur tempu, un rekaida, bolbe bin bèk, el a el a tabata fuerte i dies dia pasá mi mes a app mi no a haya kontakto kuné, ya e no tabata kontestá ningun hende, el a bai el a el a bira mas malu, e e malesa a bin bèk rabiá i e ta un hende ku e ta un si bo ta su amigu bo ta su amigu òf bo ta su amigu òf bo no ta su amigu asina e ta i ami tabata su amigu e tabata mi amigu e ta un hende hopi hopi stret den su trabou den su bida nice hende. No ta pasobra el a muri mi ta bis'é awe, esnan ku konosé sa. E ta di poko amigo, laga mi bisa esaki, e ta di poko amigo. Si bo ta su amigo, e mester ta un honor pa bo ta amigo di Anthony Lambrinus. Laga mi bisa bosnan. M'a konosé e trahando riba kaya ku tempu. M'a konosé tambe via un amistat mas konfiansa hunto ku Un hende ku nos ta konsiderá un tata tambe, ku ta Ezekiel Josefa, ku tabata e hòmber ki Anthony Lambrines a manera un yu pa Koyak Josefa, pa Ezekiel Josefa, un amigu. Bo ta bisa, bo ta wak nos edat, bo ta wak edat di di Josefa, bo ta bisa kon bo stan ta amigu. No, nos tin un rèspèt pa Josefa grandi, amigu te na morto. I e tabata, esaki Anthony tabata un yu pa Koyak Josefa. I e tabata un ruman pa Richard Kramers, ku tambe ta un amigu di nos. I mas krea un konfiansa ku Anthony dor di Richard Kramers. Ke men nan tin mesun karakter, ntende? Richard, Josefa, Lambrinus, tur tin mesun tipo di karakter. Òf bo ta nan amigu òf bo no ta nan amigu. Nan ta difícil, karakter difícil. Nan ta difícil pa deal ku nan. Ok? I el a. E malesa, e enfermedat a bin bek. I ta e ta un hende di e no ke tin kontakto ku ningun hende i awe nos haya informashon ku Anthony Lambrines a bai sosegá. El a bai sosegá i nos haya masha masha hopi whatsapp di e koleganan di kuerpo polisial awe. Hopi, hopi mes. E koke dal duru, hopi duru. Di tur warda nos a haya whatsapp. E tabata un sla fuerte pasobra nan tabata konsider'é un gran kolega, un gran amigo. No ta paso el a muri awe, mi ta bis'é. Asina ta ta, m'a menshon'é kaba bia pasá. I bo sa, mas hasié tambe bia pasá di Cristo Juey promé ku el a fayesé. I el a skucha nos promé ora nos a papia riba dje ku el a bira malu. I p'esei mi ke menshoná ora un hende nos mi sa ku ta den un situashon difísil, mi ke menshon'é, mi ke dun'é balor na bida. Pasobra awe el a fayesé, dies dia pasá nos a menshon'é, hopi hende no tabata sa ku e ta den un situashon pasobra el a bai, el a bira malu, el a sera su kurpa tambe, e no ke tende ningun hende. Esei ta su style, esei ta su karakter. Awe Dios a yam'é den su reino i mi ta manda palabranan di forsa na su famia, su kerida mama, na su ruman hòmber Alex Lambrines, forsa hermano. E na su otro famianan rond di dje y su amistadnan, cuero policial, hopi forsa na bosnan cu perdida di Anthony Lambrinus, cu a bay sosega awe. Famia Laclay, su amigo Casper Laclay tambe y famia, ruman, hopi forsa na bosnan tambe cu e perdida di Anthony Lambrinus. Nos amigo Richard Kramers, cu tur dia ta tin contacto cune tambe. Palabranan di hopi forsa na bo. Forsa nos amigo na Santiago, República Dominicana, Ezequiel Josefa. Hermano, hopi forsa na bo tambe. Y cu Anthony Lambrinus sosega na pas. Ta bon pa nos Di parti di nos di Enfoke y tambe mi casá cu tambe Conoce Anthony Lambrinus, Noraima tambe tur ora nos topa, nos haci wega etcetera. Tambe palabranan di hopi forsa di parti mi casa tambe. Den momentonan aki e dificil cu e famianan ta pasando den, amistadnan cu conoce y cu ki tabata un golpe fuerte awe y tur hende tabata di dje y aunke e ta un hende hopi cera tog Nos no por keda sin mencion'é awe, Patrick. Anthony Lambrines a fallecé den e posicion e funcion di onder-inspecteur di polis y e tabata te ultimo como bario regisseur di Oranjestad di Playa. Den su carera el a traha como polis di surveillance, el a traha den CID, polisnan secreto. Hopi aña, hopi aña, si. El a traha cu Interpol y tambe el a traha den e departamento di planologie. Esaki nos a haña for di e vocero di Cuerpo Policial cu mas rempan a confirma fallecimento di e colega di nan aki, señor Anthony Lambrines. Awe Cuerpo Policial oficialmente ta bay di luto pa motibo cu ba fallecimento di un un polis den su funcion, polis trahando, anke cu señor Lambrines tin bastante tempo caba malo, pero ora bira bon e ta bin, e ta bin trabao, spera keda ultimo tempo toch basta tempo. For di dienst pa motibu ku e tabata lucha ku su salud. El a train hopi aña tambe ku Kyokushin Karate, dus e ta un train hopi aña di Kyokushin Karate, ta un karateka, pues i komo tal nos ke menshoná esaki na e parti final. Hopi forsa na su famianan, na su amistatnan, na su koleganan i na henter kuerpo di polis ku awe ta di luto pa fayesimentu di Anthony Lambrines. A bira un norma 55 minuut akinan den studio di Boguia 88.9 hunto cu 24 ora dot com. Mientras tanto, nos ta keda pendiente den e dianan aki cu ta bin wak kico mas lo bay tuma lugar den e ultimo desaroyonan pa cu gobernacion tambe Aruba. Nos tin algo kinan tambe, nos tin na final di nos noticiero. Prome cu bo bay n'esey toch mi ke menciona akinan cu Kisas ta bale la pena menshoná ku Anthony Lambrines a slag pa polis cum laude, best geslaagde na aña diesnuebe no binti un. Dus for di skol pa polisnan ta informá nos ku Anthony Lambrines na aña no binti un a slag cum laude. Beste van de klas, best geslaagde polis na aña diesnuebe 91. Bale la pena pa bisa esei tambe den e parti final aki. I manera Speed a kuminsá bisa, tin un situashon na duana, den kuerpo di duana, e sindikato awe den un entrevista eksklusivo 24 ora dot com a papia riba e relashon i e retonan ku nan tin den kuerpo di duana, pero spesífikamente kontra e direktor di departamento di aduana. E ta kuestioná integridat di e Di su direktor. direktor. Dus nos a kombersá ku e sindikalista, presidente di SADA, Sindikato di e Duaneronan Arubano di Aruba, i e presidente di SADA ta tin e siguiente deklarashon pa nos. Retonan internamente ku ta sosodiendo konan ku no ta no ta korekto, konan ku sigur tin sprake di falta di integridat, no solamente di e parti di e leiding, den e kaso aki e direkteur di duana, nos ta bisa ku nos a hasi varios keho na gobièrnu, vooral na minister president, pasobra e ta un ku semper ta ta vosiferá e parti di integridat. Te kere aña pasá, aña binti 21 a bai ku hopi reto, no solamente pa e miembronan, mi kere pa ful kuerpo di aduana mes tambe, ta ta retonan tòg wèl grandi mirando e situashon di e pandemia ku nos ta tabata aden i ta aden ainda, mi ta kere pa ful pais tambe e ta ta un reto tòg wèl difísil. Pero mi ta kere, nos ta kere sigur ku nos lo tin mas un situashon mas positivo pa ora ku aña sera, pero tòg wèl e no a bai asina manera nos a nos a premirá i nos a spera. Manera bo sa nos ta tin hopi retonan pa lokual ta trata e situashon di e rèkspositie di e ámtenarnan mes, unda ku Nos a bai den varios accionnan e aña aki, y vooral e ultimo parti di aña. Mi ta kere mas bien esey tin te maken cu ora cu bo ta deal cu un dunador di trabou, den e caso aki gobierno, so e tin un rol di dunador di trabou tambe. Anto bo tin un dunador di trabou cu no ta sincero cu bo na mesa, anto bo ta haya bo cu situacionnan cu basta dificil pa locual ta trata E situacion cu nos ta den, e situacion cu nos ta bringando p'e, mi ta kere tur hende ta aware cu e situacion di 12.6 ta algo cu te dia di awe ta pisa y lo bay keda pisa manera nos ta premira y e ta algo dificil pasobra e hendenan ta cansa, nos ta cansa di e situacion, vooral e transparencia cu no ta existi, ta se gobierno ta papia di ta transparente pero Hechosnan ta mustrando ful contrario di locual gobierno bin ta profila durante ful 2021, anto lamentablemente usando strategianan pa hunga cu emocion di hende ta pone nan cu nos ta den un situacion toch wel fastioso, no solamente tegenover di e cu gobierno mes pero tambe algun parti di comunidad cu no ta No ta wak e tur e situacion cu nos ta den den un forma neutral, pero mas bien ta wordo manipula cu emocion. Anto esey ta fastioso pa locual ta trata e aspecto en general pa locual ta trata ambtenaar. Pa locual ta trata duana mes, mi tin cu bisa cu nos ta ta bayendo den mesun rumbo cu nos ta bayendo pa e ultimo añanan aki cu e gobierno aki. Mirando cu duana manera nos a bin ta bisa den varios entrevista, varios ocasion nos a bin señala cu duana ta un departamento cu pa e ultimo añanan aki ta tabata bandona, mesco un yu sin mama, manera tur hende sa e relacion wat betreft e minister cu e vakbond of e cuerpo en general pasobra no ta solamente vakbond pero mi ta kere den e totalidad di e cuerpo no tabata haya trato ku eigenlijk meresé, apesar ku kada bes ta ser bisá ku duana ta un departamento hopi hopi i sumamente importante pa e pais Aruba i esei ta algu ku esei ta bèrdat, bèrdat tur kaminda na mundu duana ta un parti hopi esensial den e komunidat. Pero lamentablemente den e caso aki na Aruba pa ultimo añanan aki nos a mira cu el a keda solamente na palabra, cu nos no ta hayando e atencion debido di gobierno ni e minister. Como sindicato mes nos ta nos tin casi dos aña, mas di dos aña cu nos no a sinta cu e minister mes ariba nivel di sindicato di dienst cu nos e minister di finanzas directamente, pero berdad nos a sinta den un par di reunionnan cu ta eigenlijk. mas en general pa locual ta trata e aparato gubernamental, pero pa locual ta trata e cuerpo mes mi por bisa nos ta un cuerpo hopi bandona, no tin atencion, practicamente no tin atencion mes pa locual ta trata duana. Nos tin hopi retonan internamente cu ta sucediendo con nan cu no ta no ta corecto, con nan cu sigur tin sprake di falta di integridad, no solamente di e parti di e leiding, den e caso aki e directeur di duana, nos ta bisa cu nos a haci varios keho na gobierno, vooral na minister president, pasobra e ta un cu semper ta ta vocifera e parti di integridad, pero lamentablemente Nada no sosodé. Mi ta kere esei ta algu ku sigur ta pone ku e kuerpo ta bai den un situashon mas di desapunto. Nos ta kere sigur ku despues di elekshon lo a bin un kambio den no solamente nos no ta nos no komo vakbond eigentlik nos ta wak solamente e bienestar di nos kuerpo i nos ta wak ku si akaso bo ta tin un minister ku no ta ta duna atenshon E cuerpo pa e ultimo casi cuatro añanan ey nos a expect y nos a spera di por haya un otro mandatario como hefe di duana mirando cu e atencion cu no tabata tin pero lamentablemente esey no a sosode y nos tin cu bisti con mane ke ta y nos a keda hopi desapunta e cuerpo den su totalidad hopi desapunta Pa e continuidad di e hefe cu nos ta tin di douane. E perspectiva pa binti 22 ta nos lo tin keda lucha pa nos derechonan. Mi ta kere un di e conan cu nos ta wak cu mester sosode cu di berdad mester bin transparencia pa locual ta trata e trahador di parti di e gobierno anto y no solamente pa trahador mi ta kere pa comunidad completo pasobra ora cu bo ta den un negociacion cu gobierno hopi bia e comunidad tambe ta como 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 publico ta wak kico ta sosodiendo y mi ta kere ora cu ta papia di transparencia mester ta tin e parti di integridad tambe involucra anto mi ta kere pa locual ta binti 22 nos ta como cuerpo di aduana mi ta kere como miembronan di aduana di sindicato sara Lo keda cumpli cu nan trabou, pero mi ta kere e parti di e extra mile cu bo ta expect un trahador bay awor kinanan ta hopi hopi abou y mi ta kere esey tin te maken cu ora cu si bo no ta wak cu bo tin un perspectiva mas positivo pa locual ta trata bo trabou. Dus nos ta nos ta expect y nos ta spera cu bin un cambio den esaki anto pa asina nos por Tin un mihó binti 22. Nos tambe ta spera ku binti 22 lo ta mihor pa bosnan duaneronan, pero lokual ku mi ta sinti for di e entrevista aki dos kos. Nan tin dos aña sin sinta na mesa ku Minister Xiomara Maduro. Minister di Finansa tin dos aña sin sinta ku su duaneronan. Sin bishita kuerpo di duana, sin bishita e edifisio, sin papia ku e trahadornan, sin papia ku e sindikato. Dos aña. Dos aña. I nan ta konsiderá nan mes un kuerpo bandoná, un departamento di gobièrnu bandoná. Pa nan papia di trabou nan tin papia ku minister president, pasobra minister Xiomara no tin tempu pa nan. Ta kanta dande, ta bezig ku su sayanan di flor. Trabou mes ke tin ku traha i manehá. E no ta hasi, kisas e no por. Pasobra semper mi ta kòrda duana ta bai na minister president pasobra no tin konfiansa den minister di finansa. Pasobra no ta komprondé e trabou di duana, e no ta komprondé sifra. Anto no ta papia ku señora Evelyn Wever Croes ku tabata inspekteur di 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 belastingdienst ku sa kiko ta duana. Pero dos aña sigui awo nan no tin kontakto kuné. I e ta bisa un kos mas serio, ku e hefe di duana no ta íntegro, e direktor. E ta e presidente di sindicato sa ta bisa publicamente y cu el a entrega keho na minister president pasobra minister president ta papia hopi di integridad awel den douane tin casonan di falta di integridad y e sindicato entrega keho na minister president cu ta e minister cu ta bewak integridad den su gobierno y e no haci nada. Ta un cosa serio cu ta. Nos ta ripití, e sindikato di duaneronan ta keha ku nan direktor di duana no ta íntegro i ku nan a entregá keho na minister president i nan no hasi nada. Kos serio, aki ta un akusashon serio i nos ta spera ku kisas Landsrecherche por kai den Ministerio Públiko por bai chèk ku e president di SADA ta ki keho bai entregá kontra minister president. Trese serka nos, por ta nos si ta bai pick up e keho aki ambtshalve. Si tin falta di integridat den e kuerpo ku tin ku zòrg pa. trese plaka pa gobièrnu. Duaneronan ta esun ku ta trese plaka pa gobièrnu. Despues di Belastingdienst, duana ta e, segun ami, e departamento ku ta atraé i ku ta kobra mas sèn pa gobièrnu, invoerrechten, etsetera. I si nan ta bisa ku tin falta di integridat den leiding, ta un kos serio. Ki ta falta di integridat? Korupshon? Malversashon? Kiko ta? Pasobra bo ta laga e bo ta laga e koho abrí pa spekulashon. Dus nos ta spera ku pronto por bin un aklarashon di parti kisas Minister President mes pa bisa kiko ta lokual Sada a keha serka bosnan, serka señora. Kiko Sada a bin serka señora keha riba direktor di duana, Ricky Cruz. Kiko segun Sada no ta íntegro. Señora Minister Presidente di akuerdo ku Sada, señora hasi algo ku keho ba mand'é pa bia Bureau Integriteit Aruba òf ba mand'é pa Openbare Ministerie òf ba tum'é ba keda ketu i no hasi nada. Pasobra esei tampoko no ta íntegro. Pasobra si duan e sindikato di duana ta bisa nan a keha nan direktor di duana na Minister President, na gobièrnu, na un bevoegd gezag. Pero si e bevoegd gezag no hasi nada ku un keho ofisial, tin un problema. Pero ban mira kiko ti pasa. Esaki ta aki rato e video a keda riba binticuatro ora prome ku nan bisa ku ta Patrick ku Speed Dino. Abo me a mira e video, un entrevista ku ken mi amo otra be? Di presidente di Sada? Edward. Edward Maduro, presidente di sindikato di duaneronan Sada, den un entrevista eksklusivo ku nos riba kon a bai ku binti 21 i kiko ti pasa na binti 22. E sindikato a ekspresá Ami ta konsiderá ku un tono hopi fuerte di iregularidatnan tumando lugar den kuerpo di aduana, kuerpo di duana. Spera ku por bin aklarashon kiko ta e iregularidatnan tumando lugar ei den, pa asina pueblo sa tambe unda e plaka di nos ta bai òf unda e plaka ta pèrdè òf unda e plaka no ta bai. Ta bon pa nos haña sa esei pronto. I esaki ta lokual ku e presidente di sindikato un bes mas a trese pa dilanti. Nos ta spera ku bin aklarashon pasobra esakinan ta akusashonnan serio i tin biaha mi no ta gusta pa e akusashonnan aki bai manera den laira pasobra manera ku nada un pasa pero Algo mester sosodé mesora i nos ke pa algo e kosnan aki tambe sosodé na momento ku nan mester sosodé pasobra si no nan ta keda einan i nada ta sosodé anto nos no yega na nada. Tur hende ta papia, na Aruba ta kampion p'esei, tur hende ta papia pero nada di hasi. Ora ku bin un keho e idea ta pa hasi algo ku e keho ke men no laga e E keho keda bula por nada den nada. E na e parti final aki nos ta pendiente pa nos haña e portret pasobra Marie por a banda di Marriott y nan tin un flor meimei caminda. Awo a ma kere prome cu ta e flor di Xiomara Maduro, minister Xiomara Maduro a bisa full mundo cu e tin un buket di flor pa Speed pasobra segun e Speed gust'e. Le fleur. E flor no a yega nunca. O awe na wak flor benta meimei caminda, m'a pensa aki cu minister Xiomara lo a sali fe rond di Marriott, lo bida Speed su flor atras, of el a cay fe auto, anto cu ta pa flor pa Speed. Pero nan a duna un homenahe na un buraco. Lo gata un homen e flor meimei caminda tras di Marriott y nan tras di, como era, dilanti Radisson Blu. Pa bo bay Mumba, pa bo bay Hadicurari, bo pasa dilanti Radisson Blu. Esaki ta un flor benta mei mei caminda. Anto, nan keda cla? Nan ta pega ba? Soluciona den. Soluciona con un flor. Bo ta wak Speed? Un flor ta soluciona tur problema. Na tur hende bin fiesta, pasobra nan di tin cu come, pasobra dies aña di celebracion di un buraco den area turistico. Un buraco den area turistico. Dies aña largo e buraco ta ey. Awe nan a pone un flor pa pa homenagea, pa celebra cu e buraco a cumpli dies aña sin cu DOW a mir'e, sin cu DOW a tap'e. So DOW ta druk bezig ku otro kos, no ku loke nan tin ku hasi. Anteori nan a pone un flor, pero ora e kòp bai riba Facebook ku nos tin un flor pa selebrá ku dies aña largu no por tapa un buraku den área turístiko, anto awe mainta mesora Marlon Cruz a duna òrdu pa bai tapa e buraku. Mi ta kere en duna eno, mi ta kere e gainan mes ku ta traha duro, sera buraku, tapa buraku, nan mes a bai e nan nan. Pasobra nan ta volg. Nan a pone poko santo. Nan a pone un santo nechi. Pone flor den dje. Un flor bunita pa asina duna homenahe na e buraku di dies aña. I ku awe den un ora nan a tap'é. Nan a tap'é. Awor rumannan ya bo sa. E flor, unda e flor a keda? DOW ta Ta kontra flor, ke men den boso bario. Si bosnan tin burakonan ku ta kumpli aña, ku tin hopi aña ku e burako, sin ku DOW ta mir'é, Duna un homenahe na e duna un homenahe. Pone un flor den e burako, yama bintikuater ora, nos misa kapa tres se kabó, pa bo hasi bo seremonia di e flor. Y bo ta wak cu Malon Cruz ta activa mesora pone su trahadornan bin tapa e buraco. Pasobra esaki ta un buraco diran dilanti pleno Radisson Blu. Dies aña largo e tin un buraco, awe nan a pone un flor y awe DOW por fin a lanta for e soño y nan a core bay Nan a tap'e. bin cera manera nan a cera un graf. Nan a bin cera un graf. Nan basha poco asfalt pa cera e buraco di den e area turistico. Awor e buraco a keda cera y e flor a keda benta den banda. Dios sa unda ta. Unda e flor a bay. Pero e flor a yuda. Pa bo mira cu un bon buket di flor. Ta tapa hopi buraco. Por tapa hopi buraco. Hasi ta un relacion ruman. Pa bo sa. Ami ta unico cu tin relacion sin problema. Pa bo sa. Tin dos or mas diesun minuut ruman. Nos ta den overtime aki. Aruba! Danki pa scucha nos awe djaranson un dia di tur curason. Mi ta manda dos sunchi awe. Un di nan ta pa boso tur. Ok? Anto esaki ta pa Jane Braffard. Epa. Jane Dushi, esaki ta pa bo. Cuidao cu problema ruman. No tin problema. Bai poco a poco, bo mes sa. Nos ta topa mañan cu Dios su poder. Mañan ta djaweps, nos ta ei merdí un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke. Awe nos no a pasa e entrevista cu Luna Foundation, pero mañan si Mañan nos ta ei. Nos ta pas'é atrobe. Nos ta pas'é, pasobra nos no a pas'é. Mi ke mi ke pas'é den Enfoke pa bo mir'é y pa bo tambe ta parti di e solucion y yudansa pa Luna Foundation. Mañan nos ta bai pas'é pa bo sa. Danki y pasa un feliz dia, Pedro. Te mañan, si Dios kier, na e mesun ora y na e mesun emisora.